Yaani, ye karandi sasa befanya interruption zenji. Kama de ili mdjuwao, mwazishiya, mwaziona, na sina takriban mwezi wa kamili, ikao mwananyasi Jawad Djamalilail hadja hazaliwa ya mihuni. Ni nomination mashhur, ikao imdjiliya, ikao yukana matalazuzi mendji, yahambaye shambeha, ze fikira yazionao, ye namna djoshinda saidiye le daho lendelee usoni, ikao ngasina mwezi ngadjahundra ye nafasi iyo ya ushinda yampareni yadje hadisi dayi nanyi. Leo hatamani, hauka hasa hadja, haenshi, haono, ngena upeza matsotso mshashi, ya ushinda yaeleze ze fikira yazibaliya, holiho ndizo yadja yaparisa, ni holiho ndizo yandzo yadje yasaidiye ele daho, ono mwinyi wa usoni, yapvo mi ntsina ukamle, ngwadja natso nyi pvanu, udjorongoa, yaoneseni maoni yahe pia, ne he namna ikao amini ikao ushinda yasaidiye ne daho linu, hapvanga konte pvatsu sur lui, ili lendelee usoni zaidi. Marahaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. Watukufu wanama watrangazadji, wanama watukufu, madhwamana mbali na mbali wahe le daho la ADC, he ismu yahangu binafsi, na he ismu yahe dhwamana jimla wahe ze aéroport za Komori, Yasser Ali Assoumani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama nde heli zatekeleziwa ne mwanama, mwananyanyi Karim, dhwamana wahe ze hazi za matrangazo, mrambao ha lugha ya kimanda communication, harumwa le daho linu. Baada mwezi wa hazi harumwa le daho linu, tsitamani nionane nanyi ili rihadisi mbali. Tsimparani ridje rambe. Baada mwezi wa hazi, nandjia harumwa le daho linu, apvo ngamdjuwao ukaya rangu nidjarenga dhwamana linu tsika raiya. Tsika usoma izo mwandzihao. Tsika hushiya izo mwambao harumwa ze mbawa za matrangazo zahanyu. Tsi ndanyi bahi, sha pvaha ngapvo réseau nkuu ya Facebook, apvo izo zontsi pia, tsika udunga ye actualité. Eza handani ya mwandzo nimweshelezeni ukaya mi tsi nde raisi wahe daula ya Komori. Mi tsi nde waziri ushuhulihano ne ze habari zahe ze poro ne ze aéroport. Harumwa e matrangazo na hadisi ndjo ufanya ndami nanyi, ndjawakiliwa ne daula, ndje nihadisi nanyi nimwambiye ze ndrongoo zahe daula, be she ngaridjo zipvira hafu. Apvo nge yapvo tsika handza ni cadre, nielewe ukaya e mahadisi yahatru ngayidjo washiha harumwa ze ndrongoo makhsus. Hauradji, mbapvi ndjo ushinda ze ndrongoo zahusiana ne le daho. Ama masi harumwa ntsi, ndrongoo zindji zambwao, na kwezo riwonao, na kwezidjiriyo, ngaridjo uzipvirilia harumwa muhtaswari mufid. Yapvo baada tsika raiya, tsika usoma, tsika hwishiya, tsika uona, ala kulli hali, ngamina upezwa matso hangu. E izo naka usoma nanyi watrangazadji, naka uona nanyi mwandzihanyi watrangazadji, naka uona harumwa ze réseaux sociaux, par rapport ne le daho linu. E baada nandjia hundahoni, nikomeyao wokoli wahe ze ndrongoo, e ngamono maoni yahangu hindri. Apvo ndo pvahanu ndjo handisa e mahadisi yahangu ndami nanyi. Watukufu, pvondze tsika hwishiya ukaya le daho linu, daho la msadjadja. Pvondze tsika usoma, niona ezandzipvao ha mara zindji za ukaya, edhwamana wahe le daho, ngenilo waetshi, ngenilo nkodeni. Ena mndru yazingariya daho hama nda linu waetshi nkodeni, apvo eni yafanyao, izo ngutso fikiri waetshi, hadécidé waetshi, hafanya waetshi. Apvo nge le daho kalitsu répondre ze critères za lazimu ike na daho hama nda linu. Izo ndizo naka usoma, izo ndizo naenshi. Na mi na mwezi, tsindjia harumwa le daho, ho wasitwa wahe madhwamana wahe daula, ntsini mwa uongozi wahe mwanama mhuu wangu waziri wahe misafara ya hawani na baharini, Djae Ahmada Shanfi, hanipara, hanambia uka ngu niko uruma, uruma uwo, nge lazimu ndje nangaliye e madhwamana walo ne le daho linu mahsusu. Mheshimiwa Yasser Athumani, dhwamana wahe le daho, risaidiane, rifanye hazi ho wasitwa ne ze normes, ne siasa jimla yahe sirikali, waitria ndziani harumwa e malaho yahe daula. Baada nakubali ze dhwamana, nandjia harumwa ze dhwamana, izo nakawona, izo nasoma, izo nakahwishia, tafauti nizo nadja nahundra. Rangu ndo siku nandjia harumwa le daho linu hata leo, tsihundru ukaya e dhwamana wahe le daho, reka nge Ndzuwani, reka nge Mwali, kuyadjwamba ika nge pvanu Ngazidja, sha ina chef de service wahe yo hadisi naye. Ye mtsaha yadjuwe ze problèmes yalo nazo, ho hwendesa ndro wahe service yahe. Eka nge pvanu Ngazidja, ina wakati rahisa hazi, ledjio, e madhwamana wahe service, lazima rionane, pvadzima neze dhwamana wahe le daho, e nambu yambe le poto ladjiri. E nambu yambe ze ndrongoo za mzinga yamanya harumwa hazi yahe harumwa usiku. Ili, e ntsu ya pvili pvo tasi, ridjuwe ritrie ndziani, rekebeshe zenda nayi. Surtout, harumwa wakati mdziro, mudjuwao wa hazi hama nda unu, wa covid, rilo na uwade, nguremao e dunia. Ze décision yarengao, eka décision isubishiana na ndrongoo za sûreté, mana ngasina service ya sûreté, ndrongoo sûreté mwanyaji yahe madhwamana mbali na mbali wao, yapvo lazima, eka rahadisi pvadzima, yarudi yaonane tête à tête, ndaye ne dhwamana wahe service ila, ili waone ye ndzia neze biswara, yadjo usaidia, no ze ndrongoo zahe dhwamana wahe service iyo, zindjie ndziani, zende ndro. Sha wadjao, rangu nde siku narekwa dhwamana zinu, hafanya mrekebesho wa uledjeza windji, hau nusu yaheze dhwamana zahe, ili unikazo, nikurubie wandru hazi, nike karibu no wandru hazi, ne madhwamana waheze service zinu, ili risahilishe ze hazi zahahe, hauka mana heli mdjuwao le daho linu, ngarifanyao hazi, ngasina organismes zindji za pvondze. Hama nde heli mdjuwao, ngamdjuwao ukaya, e madirecteur waka pvanu, waka madhwamana wahe aéroport ya Hahaya. Yasser Athumani, leo katsi directeur wahe aéroport ya Hahaya, sha nge dhwamana jimla waheze aéroport za Komori. Apvo ngapvo zidjilio Ndzuwani, ngapvo zidjilio Mwali, ngapvo zidjilio Ngazidja, ilazimu yazivirilie, yeshilie madhwamana walo iho, yeshilie no wanu wahusiana na hazi, lasina wo harumwa le daho, ili yazunde mashauri. Izo nde mana ikao haledjeza. Watsina urendzwa nvuu, watsina ndrongoo itsoka yontsi, haledjeza ze dhwamana izo, hanambia uka, ewa pvaha, wo msaidiano wahatru, wo faciliter ze ndrongoo zende ndro, nge lazimu ufanye hazi nda umona no ma chef de service, ili ye communication apvaha ike direct baina hangu ndami nawe, pvaho ufanye hazi nda uno wananyu, hata wakati idjoka ulazimu dhwamana mahsusu wa service hama nde heli nazamba, mdungane, mdje direct, ridje rundje lishawiri laheze taabu. Le daho linu, ngamdjuwao udziro wahalo. Unu ndo mwango mahsusu wa undjia harumwa e daula, harumwa ze daula pia, ze port, ne ze aéroport, hau malaho madziro. Hauka yo nde milango, wanadamu walo pvondze, wapvirao wandjia, ne madini hao. Hau malaho ikao nge lazimu yaviriliwe. Hau malaho ikao nge lazimu yakena urahafu. Hau malaho ikao e dunia ngwatundao, ili wadjuwe ke malaho yayo nga répondeo ze normes internationales za sécurité. Ili mndru yadjuwe ka, eka hadja harumwa e port ya Moroni hawe ya Mtsamdu, eka hadja harumwa e aéroport ya Hahaya, hawe ya Wani, hawe ya Bandar Salama, kapvatsi udziro wahahe wa urengwa, yandjie, yafanye ze formalités nécessaires, ili yendelee yarohe pvondze, yatekeleze ze haja zahe. Yapvo ngapvo ndrongoo mbili. Haluha shimanga ngaridjo hamba ili yambwao modernisation yaheze infrastructures. Ndo mrekebesho ze ala za usahilisha, ili zi assurer wangu wandjiao na ulawa, waamini ukaya ngapvo sécurité maximum ya lazimu eka wandjia, kapvana udjiri ajali. Sha ngapvo inu yamba, rambao tsena lugha ya kimanga, ngapvo qualité he accueil. Ndo mrengesheho waho wanadamu wao. Wadjisente à l'aise. Wahundrane neni ndrongoo ikao ngwadjoka uhundrana nizo. Pvanu hale, kana mwesheleao, wandru wakaudja hunu Komori, wesa pvo ntsi pvanu, pvakaundru migration, yo exemple ndengao, wende watsahe ze visa zao. Eze ndrongoo izo ngizo hata leo. Leo mdjeni, yalawa pvondze, yandjia hunu masiwani, ze haraja zahe, ze conditions zahe, za humsahilisha, yalawe harumwa aéroport, yandjie ni mahalani yandzo yandjie, ende yaenshi yafanye ze ndrongoo zahe, ze haraja zahe zontsi pia, ngazitekeleziwao hunu aéroport. Ela duwani ngiyo pvanu, eka hamba lazimu, idjo ka ulazimu yalipvisiwa, au yatsundwa ni izo kakapvatsi ajali, ngwatsundao. Ye polisi, ye gendarmerie, le jeshi la twaifa inu rambao AND, ngwao pvanu. Eka mndru wo hamli hana matata, karina ka upara Moroni, hau ripare Wani, hau ripare Fomboni, eka mndru hashishiya iho, ili wadje force de sécurité, wadje warisekuru. Wandru wangu wa pvanu, wadhwamini ye hifadhwi jimla yahe le daho, pvatsike mndru mia ndrongoo udjo ndjia, hadjamini ndrongoo, sha wadhwamini wadjau, wanadamu wandjiao harumwa le daho, rowalao midjini ho hudja wapashiye, au wadje watsahe hadja hunu, rowalao pvondze undjia, pvanu tsi dju. Ze ndrongoo izo zo mbili, en matière ya infrastructure, hau accueil, eka tsi ndo mwambiani, ehe nadja nahundra le daho, ngizo garantie, sha tsi hadjana hadjana, bien sûr. Haukaya pvanu rangisa hambali, ngariheyao. Sheka hondo hangalia harumwa nukta djana, ngamdjo subutu nimwambieni pvanu, ka harumwa nukta 75, ze ndrongoo namwambiani yawe kangu, ndo za lazimu. Hena mndru udjo ndjia harumwa le daho. Reka mndru hazi, reka mdjeni, reka mkomori, hena raya yontsi udjo dja pvanu, nguhundra numizo. Harumwa le daho. Watukufu, ngamdjo mnikani mithali. Ngasina takriban maha mili rindjia e dunia iremwa ni uwade mdziro wambwao Covid-19. Uwade kao urenge roho zindji. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, eka makati yanu ngazishashiliyao, e dunia iredjei harumwa mwendo wa usalama, utsodjuka no mbwade unu. Yapvo e makungumanyo ya dunia, ze ntsi za dunia, mahususu harumwa e makungumanyo, ndele kungumanyo lihushianao no unono ramba OMS, ha mfanyo hazi na mahadisi, ndaone na makungumanyo ikao wo ushuhuliha ne ze ndrongoo za aéroport na port, waonana, harumwa muda mfupvi, watekeleza baadhi ya nukta ikao farudhi, tsi suna, farudhi, ilazimu zikaye harumwa haina port ilo ulemenguni, hau aéroport. Yapvo e Komori, kedjojo toka dingoni mwizo. Izo Maurice wamba wafanye, izo Bushini wamba wafanye, izo Farantsa wamba wafanye, apvo Komori wadja wamba wazifanye. Na yapvo, ngamdjuwao uka rangu wade unu warema wadjiri harumwa e dunia, yapvo ze taratibu za mali, ze swarafa, za utsongeza e malaho yao yafanye hazi, zipvunguza, zabari. Lidaho linu hoka lifanye hazi, yapvo ngandzo pvakentsi avion yapvo, idjuhe. Hotiya mali hatru, ngandzo pvakentsi avion yapvo idjuhe. Dahalani mwanama ujere port lelo ya twaifa ya Moroni, ho unda mba hindru ya swarifu yafanye hazi, ngandzo wandjiye meli pvala. Ipvahuwe, ilawe. Sha rangu wade udja, ze ndrongoo izo zipvunguza. Zipvunguza zabari, zipvunguza ha ndrongoo mbili, eka ngamwesheleoni. Ndo ukaya ngapvo wandru ikao, ze ntsi zahao, waziya ukaya avion fulani na avion fulani riziya. Eka ila mahala fulani ntsi dje hunu. E mana ze ntsi za avion zo zilawao, wade ngo mwindji. Zipvunguza ha ukaya wo wanadamu, hoshinda wazunguliye, wacircule, walawe harumwa ze ntsi zahao, ze conditions zehantsiwa, mimi tsidjwandza nende Marekani mau. Sha Marekani wamba ukaya, ngandzo nitshantshe. Ngandzo nikena ndrongoo kadha wa kadha, eka tsidja tsitshantsha, tsamba mi Mwali yapvo tsina udjo voyage. Yapvo ye avion ye hantsu ka ilazimu ibale wandru djana. Farantsa udja pvanu, sha wandru wao wende watunda wende wakane mfukare ndo wadjo djuwa hudja. Ye avion udjo hamba karitsudjuha. Eka kwadjazilwa, sha wodjo djiziya. Apvo nge apvo, zila rasulmali za usahilisha, zisababishe e mashirika yanu yafanye hazi, zipvunguza wo windji hazo. Sha hauredjeyi pvala nandisa, e izo rambilwa rifanye, holiho covid hadja. E izo rambilwa rifanye, holiho ngapvo bwade zindji duniani zisumpiyao. Ili eni mndru djo kahandza andjiye harumwa e daula ya Komori, haupvira harumwa e aéroport. Ezifanyiwa, enga zifanyiwao, hauri tso zifini hama djaya. Mana mkera. Izo mndru aonao, yakomeyao, pvanu ngapvo mndru weka unga mwishiyao. Sha ngapvo izo mkomeyao, monao. Eka mnambiya pvanu kaka mtsuzidjuwa zanu wandru kamwambani pvanu, karitsina mdziro. Wanama ngo pvanu. Emihongo ya hele daho ngaridjo huibuwa. Eka mtimizi pvanu na mwandzo mwende mwaone. Zeno ngo namba pvanu ndzima ha ndzima, ngwadja liangani na caméra, libre à vous. Amdjo henda mwaone. Eka mwendo mwaangaliya harumwa aérogare nkuu ya nyumeni rakofanya hazi. Ontsini muyo hula wafanyiwa hazi. Ikao izo recommandation internationale. Yo tsi hazi ratsofanya hunu Komori bahi. Yo nde heli ze aéroport piya wambe wafanya. Wafanyiwa parcelle hula, ikao mali iyo, yo mali yahe daula ya Komori, hama nde ze ntsi zontsi piya, waka ufinance ze hazi izo zifanyiwa mwa ze aéroport, e hazi iyo, hazi ndri. Iyo hazi ikao, ngesaidiyao, wo wandru washuhulihanao no unono harumwa ye aéroport. Hayina mndru udjo sa pvontsi. Yatundwa raha yedja ndjiya harumwa le daho. Ngutundwa harumwa ye parcelle iyo. E habali ye test PCR yahe. E ngiyo à jour, e test iyo. Ye baada yarenge avion yatsodja pvanu katsu présenter signe za maladie, apvo ngurengwe température. Hangaliwa. Yapvo ngapvo mashini lo yapvo. Ifanyao désinfection yahe mwanadamu uwo. Quel que soit, reka honde hange mwade, reka honde hakatsi mwade, sha lazima ya désinfectewe. Yanikiwa e makartasi ya lazimu, ya yandzihe, yaonesao omzalihano hahe, no mwenshi hahe, ni ho yala ya hudja, ni zo yadjo yarende, nekaya, harumwa muda fulani, yaenshi mahalani yala hudja, kadjaka na signe za uwade, kadjaka lapitali. Parcelle iyo ifanyiwa mwa aéroport pvondze, eka kamdja paro iwona, eka kamdja paro ishiya, eka ngamwandzo mtamane mwende mwiwone, karitsina udziro. Sidja ngo karini. Ya ntubu emiwango, mwende mwaone. Mkomeye, ili mkomeye. Bon. Izo hazi, ikao, ilo tsi djimbo rihezao, izo ndrongoo zesa zafanyishiha zilo yao. Eke mwanadamu handjia harumwa aéroport, yapvo baada ye côté iyo, yapvo ngurengwa neze service de sécurité. Ngile ilo ramba o PAF, police de l'air et de frontière, wa mtundu, eka ze conditions zahe ngizo normal, nguhundrano ne visa d'entrée yahe handjia. Halawa pvondze. Sha wo mlawo pvondze, wanama, hama ndo mdjio, ukana udziro. Haku. Kana mwesheleyao, hata djana kwenye mvua pvanu. Emvua yanya pvanu djana, itriya udziro, harumwa ye mapassager yakanao, harumwa le bandzandza lila, wakahandza, wapvime, ili wale wapashiwe. Waka obligé wake dispersé, eni mndru yandje ugarini, yalinde, eke mvua ngedjo komenyeza. Emana ila kure hatula, kedja djo toshe warenge wa mwendaye. Iyo nde heli hunu raka. Emvua yehinya, emapassager, nano wandru hazi waka harumwa utarifu, wa ufanya formalité zao. Sha le djuwa wadjau, lo udjo urema ho udziro. Eka ngawo pvondze, litsoka djumwa urema. Sha, ngasina daula yazingarwa, ilo na madhwamana. E rôle, mengoni mwe ze dhwamana zahe dhwamana jimla wahe le daho, ndo uona ezitsohwenda, eka waeshe, ze ntsida za mali yalo nizo harumwa le daho, ngalidjo ushinda zisahilishe, zisahilishe, eka haono uka kazina ushinda, yambie madhwamana wahe daula wamwe hantsi ukaya, nge lazimu wo holiho nde za aéroport pia, nisaidiwa wafanya ndrongoo kadha, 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 ili isahilishe wo mdjio no mlawo wahe mapassager, nano wandru hazi wahangu pvanu tsi dju. Baada ya wona izo, ukaya, reka ngapvo mvua, reka le djuwa ngilo kali. Ze ndrongoo izo, ngizo na udziro, hakurubia ye madhwamana wahe daula. Hawaonesa le twaramo alo nalo, no udziro alo nuo. Hawaonesa par rapport no uwade wa ndziya, watsongera. E mali yaka undjiya hunu dahoni, yapvunguza ikao mdjumlikani ze chiffres, namna yapvunguza. Sha holiho ngasina wandru ikao ngwafikiriliyao wakazi. Ngasina madhwamana wa daula, hole raisi wa daula, mheshimiwa Azali Assoumani, hole mawaziri wahe, hole madhwamana mbali na mbali wendesa we daula, holiho wandru wao, ngwaelewao, ngwaaminio ka ze dhwamana walo nizo, izo za hatru, nge lazimu warivirilie, warisahilishe maesha. Kapvadjaka udziro harumwa e sirikali, hotowa le funvu la mapesa la lazimu, wasaidie dhwamana wahe le daho, Yassir Athumani, ili wafanyiwa ze hazi zidjo usahilisha hena mndru ndjio harumwa ye aéroport, nena mndru ikao ngwandzo yalawe, nanu wandru hazi. Hazi ikao, hama nde heli namwambiyani, eka kamdjaona, na izo rika zabwela saya, waziri haka pvanu, zipvire harumwa ze réseaux, eka kamdjaishiya, wakati nda unu uwo mwetimizi pvanu, ngamdjo, aridjo djo humbaliyani, mwaone, mkomeye, mwone, uka, zinu tsi tabiri, ze ndrongoo nimwambiyao ni pvanu. Izo ndrongoo zafanyishiha. Ze hazi zandisa, ngazendeleyao. Ba ishe nga wandru waremao wambao ukaya, sha pvanu mzandisa wakati udziro, ndo wakati waho wa manga, kapvatsi wakati utso mdziro. Kapvatsi usiku pvatsi udja wadjeni. Kaulazimu warengwa décision, ze hazi zifanyishihe, he urgence, ze hazi zindjia ndziani. Sha, yaani ze hazi izo zindjia ndziani, eza fanywa hula, ezinu zatrwa ndziani zifanyiwao. Epvanu, edhwamana wahe le daho hatsoka ntsi, hende harenge mwananya Ngazidja Mitsamihuli, baada hamba ye Mitsamihuli, hau mwananya Mndzuwani Bimbini hadja mnike hazi, no. Tsi djao. Namumhakikishoni pvanu ukaya, nane ma journal, nane ze numéro zahe ma journal, kamzitsahao. Aridjo mnikani, eka ritimizi pvanu. Walansewa ila rambao appel d'offres, normal, officiel, uka ngasina hazi fulani wa aéroport, ikao unu idjo andza ifanyiwa, haina mndru ikao hadjo utsaha yende harumwa ze hele, ili yahundrane ne marché iyo yadja fanya ze hazi izo, nadjitekeleze. Wo muda wakaziwa urespectewa, wadjitekeleza, watsudjwa, wangaliwa, ne namna ikao wofanya hazi, ikao ngwone zombo za lazimu, ne expérience walo nayo, wandru wao, mashirika mayili mararu, ndo wahundrana ne appel d'offres, ze hazi zo zandjia ndziani, ngazendeleyao, wanikiwa, harumwa cahier des charges, wanikiwa muda wa mezi miraru, watekeleze ze hazi izo, ili isahilishe omdjio no mlao wahe maraya pvanu ntsi dju. Mapesa yayo yaharimiliwao yapvo, yao mapesa yatekeleziwa ne sirikali ya Komoro, hama nde heli namwambiyani pvanu. Kwezi watukufu, le daho linu, linu daho lidjerewao ne madhwamana wahe daula. Wandisa ye raisi, udja ye sirikali, udja directeur général. Sha hama nde heli namwambiyani, nanu mengoni mwe madaho madziro harumwa ntsi. Haukaya, haina aéroport na haina port, ngiyo na norme de sécurité maximum ikao nge lazimu zike respecté. Halafu, eka le besheleya lahangu ngilo djema, sous témoignage yahe mwana Makarimu na Jimmy, ze hazi izo ngapvo mashirika makungumanyo ya daula yalo pvanu. Ngapvo ASECNA, ilo pvo dju yapvo, ngapvo ya ANACM. Wao, mengoni mwa ze dhwamana zahao, ndo utunda, ndo ubiriliya, ndo upvima, ili pvwadzima nasi, warambiye uka apvo ndrongoo fulani ikao, kazitsukiri na mziye pvatsi janvier. Kazitsukiri, mpaka pvafanya ndrongoo fulani. Ze ndrongoo zahanyu, ngizo daraja fulani, she lazimu mwaméliorer pvafanya ndrongoo fulani. Yapvo, owandru wao wontsi piya ngarifanyao hazi ndasi nao. Rangu 2017, eka le besheleya lahangu ngilo djema, ze normes de sécurité zahe le daho lahanyu, linu rienshio, e makungumanyo ya pvondze, ikao ngao représenté hunu ndani, e yatso représenté hunu ndani, wapveha wandru, wadja watundao rangu 2017, ana kwa ana, eka ze normes de sécurité za utsongeza e mashirika ya hawani wafanye hazi, eka ze avion zidjao pvanu, wadjao ngazirépondeo ze normes de sécurité maximum zahazo, ili rikaze ena ajali tsoka yontsi. Yapvo ngasina uzade oka, Rangu mwaha 2017, e makungumanyo yayo, raha kwadja paro uziya, ze avion zitsivole. Eka kwadja ziya ze avion zitsende, reka ndo masiwani, reka ndo harumwa dunia kamili, yapvo ndo ukaya, ngwakubaliyo e jitihadi, ne ze hazi zifanyiwao, na ukaya ze normes izo, ngazendo no rekebesheha, na uheya hambani hambani, rangu nadja pvanu déjà, na mwabioni, yofanya atelier yahatru, ne personnel yahatru ya mbao service sûreté, ne le daho la SECNA, ikao waka ufanyiwa inspection, ne le daho la ANACM, waripara apvo, devant edhwamana jimla wahe le daho la SECNA, ne madhwamana jimla wahe le daho lahe ADC, Aéroports des Comores, wende waka ureleza ukaya, ngawezo wakubali ukaya, ngazenda ondro, ngawezo ikao nge lazimu à court terme, ripveze haraka, rattraper, ngawezo ikao ngwakubali uka à long terme nge lazimu zifanyishihe. Sha, kwadja tekeleza uka, ze ndrongoo zanu ngazilo na ina mziye. Kamna udjuwa hata ya mve tsoka yontsi tsi ya Mwali tsi ya Ndzuwani kwadjwamba hotela. Watukufu, tsimwambiani ndo pvanu. Tsimwambiani ukaya, hena mdzima ndanyi ngudjuo, ze vol zaka udja Komori. Rikana Kenya Airways. Rikana Ethiopian Airlines. Rikana Air Austral. Rikana Air Madagascar. Rikana Ewa. Yo au niveau direct international. Au niveau international na national, rikana compagnie AB Aviation. Ikao baada wafanya Ndzuwani na Mwali, waka ufanya Bushini na Dar es Salaam. Hunu ndani, ribakisha na Inter-Îles, ribakisha na Air Comores, ribakisha na AB Aviation, bien sûr. Sha rangu wade udja, Air Madagascar katsu vol. Katsu udja mwa. Rangu wade udja, Air Austral haziya. Rangu wade udja, Ewa haziya. Rangu wade udja, AB Aviation, katsu fanya Bushini. Katsu fanya Maore, ngufanyo Dar es Salaam, sha tsi le heli yado fanya. Na ye swiha ya mali ya hele daho, hukaya, ili ridjo fanya hazi, nge dépendre ono wandru wao. Eka wafanya hazi, apvo ridjo hundra rifanya hazi. Eka kwadja fanya hazi, ridjo hundra na ndro. Amdjo mna mbiyo ukaya, amdjo hundra ne sirikali. She sirikali, edhwamana hao, tsi ndzima, tsi nde ya hatru, tsi nde ya aéroport bahi, na dhwamana zindji. Bahi she no wakati, raweleza, ritsaho msaada, ngo tekeleziwa. Donc, hahumnika ni chiffre, eka mwendo mwangalia, mwaha 2020, e manque à gagner hatru, iwaswili 400 millions. C'est-à-dire, nge 2020, ze compagnie izo zontsi pia zifanya hazi, zika undjio masiwani no lawa. He namna zaka ufanya hazi, milioni 400 zidjo kaya ze ngarilia, embapvi indji yao, ridjua riswarifu, rifanya ndrongoo zindji. Unu mwaha wa 2021 rilo muo, ngwadjo udja larike na mosontsi pia, nano watso pvanu, riutimizi randise o mwaha wa 2022. Ze prévisions za manque à gagner rilo nizo, nge kurubiao milioni 500, 500 millions. Sha watukufu, edaho kalidjabalwa. Zihazi ngazendeleao. Wandru hazi ngwafanyo hazi. Na pvo wafanyo hazi, msubuti ni mbeni uso ni mwambeni uka ngwaliwao. Lelo mwezi 6 djau ya juin, omshahara lelo watsu tekeleziwa ndo mshahara waho mwezi wa mai. Na ngamdjo djiruhusu sous contrôle yaheze dhwamana jimla wahe le daho ya Sir Athmani, nidjulizo ndo hazi ukaya omshahara hawo ngo ndziani. Oka ngamdjuwa uka wasi ufanya makartasi, riyabe ho banki, o banki wende wafanya hazi zawo wa positionner. E hazi iyo ngiyo ndziani, ili wahundre ni mshahara. Kapvatsi mndru hazi wiyo, nguiyo mois de mai wo ndo mwezi wa hafa, ngasina msusi. Sha kwezi watukufu, apvo rangu covid hadja, apvo rangu ze swarafa, embe ndru yakaundja hundra honi ipvunguza, apvo ngapvo ndrongoo zindji lazima zibadilihe. Oharumwa dunia pia zidjiri. Farantsa na mweshelezoni, ngasina ntsu ndraru nne, ndapvo walevé ze mesures za ubuwa ze maduka, ze loteli, ani, ze hazi zontsi pia, hena mndru yatsukwenda hazini, ngasina takriban maha mili yende hazini. Basi hunu izo rafanya hindri, mahsusu harumwa le daho. Holiho, ngapvo mndru ikao ngufikirilio wandru hazi wahahe. Ngwele ukaye edhwamana hahe, ndo ubirilia le daho, sha le daho ilo kalitsudjenda, kalendeswa ni wanadamu, wanadamu ngelazimu waenshi. E personnel yahatru, ngiyo harumwa qualité mbili. Ngapvo wanadamu ikao, he ze compétences zahao, ani haula ujuzi wahao, ilazimu wake pvanu en permanence, wendelee ne ze hazi. He ze compétences zahao. Tsi critère ya siasa, hau tsi critère ya uwandzani, sha hena mndru yarantsiwa ulo pvanu hata leo. Ufanyo hazi, yatsupvehwa confinement harumwa le daho lahatru linu, ngamumhakikisho ukaya e critère ndzima. Compétence, expérience. E critère izo nde za mwandzani pvanu. Ngapvo wanadamu ikao, ngwao na ujuzi, wadja, amanda wao. Sha expérience yahao ketsi sawa, no we hantsiwa. Wapvehwa en confinement, c'est-à-dire, wapvehwa pvondze harumwa uvumzi, ngwalipvwao mafunvu 40 harumwa mshahara hao holiho kwatsudja hazini. Wafanyao hazi, si rifanyao hazi, ngarilipvwao mafunvu 80 harumwa djana yahe mishahara. Sha mwa pvo zadjiri, ntsuzidjuwa, zilo moni lazimu zamba zidjuwa. Ena mndru ufanyao hazi, reka ndo harumwa daula, reka ndo harumwa mashirika yanu, ba daula mshahara akaziziwao, wahe yandru shambao avantage. Na wandru ikao wafanyao hazi harumwa mashirika, bado mshahara, wonikwa mafura, wahana indemnité de fonction, wahana indemnité fulani. Basi, owahundranao ne mafunvu 40 yaho mshahara walo pvondze, sawa ne madhwamana wabakisha pvanu, walipvwao mafunvu 80 harumwa djana, kapvatsi mndru yapvo ulipvwa avantage tsoka yontsi. Tsi mafura, tsi indemnité tsoka yontsi, ndo mshahara uwo basi. Izo zontsi pia, ili utsosahilisha, waundehane na mbahindru, ike tayari, eni wakati wadjodja urgence, hau walo ndrongoo zilo obligatoire zifanyishihe, wabuhe mbahindru zango izo zifanyishihe. Iyo nde namna le daho labaliwa, lendao hata leo. Harumwa zila randisa zahe sûreté, ha utimizi ngamdjo mwambiani ukaya, wandru na wandra pvanu, wandra assuré ya ukaya ze inspection zinu Hamadi na mwambiani ukaya idjiri juzi. Ngizo régulier ngazifanyishihao. Mimi juzi, nane kamwe harumwa Facebook, harumwa site yahatru ya ADC ngamdjo ihundra, ila c'était quand là? Ya, ngasina ntsu ndraru nne, tsihundre bahati, pvwadzima ne dhwamana wahe le daho, Yasser Ali Assoumani, harumwa bureau yahe, tsienshi mahadisi ya visioconférence, yakao yafanya, ndaye na organisme international, ACI. ACI, Afrique. Wakaupara wahadisi ndawo ne dhwamana ili wamdjuwe habari. E baada maha mili ya hazi. No wale mdziro uliyo, engedje, eze ndrongoo ngizodje. Shihara hawo djamusa li suala amba ukaya, ze données rilo nazo, rikahupara, riufereshe. Rikahupara riufereshe, ha ukaya ze kompanyi zaziya zitsofanya hazi leo, no zandofanya hazi iho, kazidjaziya hukaya ngapvo norme de sécurité zitso répondre. Sha ziziya holiho ndo uwade ulio harumwa ze ntsi zahao, pvwe trafic yapvunguza, ziziya, pvo yaka entsi yahanyu, ye madhwamana wadjau ngwambao ukaya, kairi ze kompanyi izo zitsidje, ili zitsidjo bala wandru, liho walundro mwade wotia, pvanu tsidju. Donc, rikahupara rufereshe. Na baada ruferesheya, rikaudja ruhambiye ukaya ngarireprene ze hazi ne mikataba yahatru ndasi nawe, nari, ngariuhakikisha ukaya ngasi tayari, rangu leo, ngarihwere yawe document nécessaire ya nyumeni, holiho wade ngwendao no upvunguza, yaheze ndrongoo ikao nge lazimu zituladziane harumwa ze aéroport, ili ridjo sahilisha omdjo no mlao wahe ze biria nane mavama, ne mabiria. Harumwa e volet iyo, ngari ushahidiza uka ngasina utaarifu ya upveha mndru yadje yatunde, baada ze données rilo nazo, rinikiwao zo ni ARSECNA na CEMNA wao, yadje yakome, yaone ha matso, sha wadjau, ye mndru uwo nge lazima muhadisi, ye namna wasi, ukurubia, risaidiye personnel yahaho, rirenforcer en matière de formation, ili wahundrane ne misomo ya lazimu, e wapermettre wafanye ze hazi zawo. Izo, yo tsi tabiri, tsimwambiani uka eka mwende harumwa e site, nyi wandru watukufu, mwasoma, mdunga uze réseaux sociaux, eka mwende harumwa e site yahatru ngamdjo wona ye visioconférence rayifanya juzi, ne dhwamana wahe le daho, na madhwamana wa service rakana. Watukufu, mfikiri ha ushashi harumwa muda wa mwezi nilo pvanu, wo ndo upvezo wa matso hangu, waheze ndrongoo nadja nazihundra harumwa le daho linu. Watukufu, ngamdjiruhusu nimwesheleze ndrongoo. Ye handani si wandru Isilamu. Isilamu, tsi ndo udjuha wambe we Isilamu, hoka wangazidja waka urongoa wamba ukaya, mbuka ndo wamba ye udjisa. E mana ridjidjuwa, ridjiaminiyo ukaya si Maislamu nde zitrendwa. Islamu hambwa ya swali. Islamu hambwa ya tsambe ndrabo. Islamu hambwa ya funge tsumu. Islamu hambwa ya towe zaka. Islamu hambwa ya hedji. Eka ngena ze nafasi za uhedji. Na ndrongoo kadha wa kadha. Watukufu, rambiwa ukaya, namdo shukuriya embapvi ntiti Mnyezi Mungu yamrizikiyani, yamnikani, eka mrizikiya embapvi ntiti iyo, Mnyezi Mungu ngudjo mnikani shindji. Eka mharaya, mbe imatso, mrenge casque mtso mashishioni, ngamwandzo eke kamtsuona, kamtsuishiya, ze roho zahanyu kazitsukinaya, ne mbapvi ntiti Mungu yambani, ngudjo vula. Apvo nge watukufu, izo namwambiyani pvanu, tsimwambiyani uka izo tsi tabiri, izo ndrongoo zikonywao. Ani mtsaho ni ndrongoo ndzima. Mimi ndjaparo soma journaliste. Tsifanya misomo mmo ya ilmu yambwao sciences de l'éducation. Oharumwa emisomo ne ze fani za sciences de l'éducation, pvwaheya cours ya communication, cours ndzima. Ikao, ika lera mbili harumwa mfumo. Hena mfumo lera mbili. Nyinyi mfanye misomo iyo. Na nyinyi expérience hanami. Tsidjwandza nimweshelezeni ukaya watukufu, nyi Wakomori. Si Wakomori sontsi. Inde ntsi yahatru. Ntsi yahatru ketsulinda Mshinwa, ketsulinda Mbushi, ketsulinda Mfarantsa, ketsulinda mndru yazalwa Marekani, Marekani yadje Komori yadje yayandze, yadje yayirekebeshe, yadje yayaune yadjuso pvanu iliyo. Entsi yahatru, ze ntsi piya zenda hunu ulemenguni, ntsumdjuwa, ntsumdjuwa ye raisi wa daula uliyo duniani, hahwandisa e Marekani, udje Farantsa hata hunu, yadjoshinda wayeshe, daye na sirikali yahahe, watsoshinda warenge daula wayendese. Watukufu, eka madhwamana rilo nao harumwa ze ntsi zahatru za ulemengu, mahususu na hunu hatru, ezifanyishihao, kwatsushukuriwa, kazitsuhambwa, kwatsuombewa dua, Mungu yawasahilishe, wadjaaliye, watimize ze mission zahawo, enamna ya lazimu, ili isahilishe maesha yahatru, apvo kapvatsi zidjo henda. Watukufu, manyina dhwamana ndziro nkuu harumwa entsi. Manyina dhwamana ya urekebesha, djapo kwa manyina dhwamana ya umenya. Eka mwandzo mmenye, namdjo menya, namdjo mnikani hadisi. Tsika Farantsa, wakati wala wa socialiste yakavutiwa. Hollande. François Hollande yakavutiwa. Namdjo mwambiani, namde matunde. Wakati François Hollande yakavotiwa, personne ne croyait que Hollande ngudjo, na waka, c'est un homme politique reconnu, premier secrétaire du Parti socialiste. Sha kapvatsi mndru yaka amini, waka mwona mlemevu. Sha tsikana mi na wandru, harumwa le bundjilio le premier meeting ya François Hollande. Basi, e meeting ho hisa, e namna BFM TV, na TF1, na France 2, wa introduise e namna e meeting yo yapvira, wandru wawo, hau pvwadzima nami, rikubaliana, rilapva amini ukaya François Hollande ngudjo hundre vote, ende raisi wa Farantsa. Yo nde premier meeting yahahe. Ani, e namna watrangazadji warenga, Watangaza ze ndrongoo François Hollande yamba yapvo, rele ukaya wesa warenge wola wa mbahara, wola ndo wa mandzara, wola ndo wadjodjibiwa yatrende Ifarantsa. Izo nde zali. Awaswili. Izo nde za unda Macron. Ntsi yahatru ndo na raisi wamba Azali Assoumani ngana heri. Yaredjei raisi, harumwa ndziya ikao kapvatsi mndru yakauzifikiri. Iho ndo handza he, aho ndo handza he CRC. La wallahi. Ula ndo handza Mwenyezi Mungu. Namnambiye. Ikaya nyinyi ngamdjo yakauamini uka Azali ngudjo ka raisi wahe ntsi inu leo. Ze ndrongoo mbili mmadiyoni. Ya mwando, nde namna ya roha wakati yaka raisi. Ambo mweshelea wezadji, tsino zile. Ya za pvili, harumwa ye maha 10 yaka pvondze, mndru udja kadja kawona fidjo lahahe la uhamara, ya uka, ya mndru ame, ya uredjei, harumwa ye dhwamana. She ya raru, eka mndru akauona ze meeting zakaufanyiwa ni kandida Mohamed Ali Soilihi. Ze meeting zakaufanyiwa ni Mwinyi Baraka Said Soilihi. Sha ha uredjei Mohamed Ali Soilihi, yakana ze atouts pia ho nkodeni. Uka haka kandida wahe daula. E daula pia. Apvo waka Mohamed Ali Soilihi. Ne ze moyens wakanazo. Wandru wakahamba uka uhinde mze, pvanu mfule hohwa. Ndo ne ledjimbo laka wezi. Sha ngapvo izo wanadamu waduwaza ukaya, e Mnyezi Mungu wadjoka uritsungulia ndo, e wadjoka humnika ndo, e yezi, ye uniko mndru Mungu, ye uboho mndru Mungu. Rifanya premier tour. Ridja deuxième tour. Ngasoma la hone mtso ridja rishi asha. Hamara ya mwando warindo rafanya usha kwa troisième tour. Apvo mwelewawo mana rakanda hata raswili troisième tour. Tsi mpaka nizambe. Mnyezi Mungu enda afanye troisième tour, haredjeza Azali harumwa yezi. Mnyezi Mungu mwisho ndo namna nahamba. Tsi nde CRC. E CRC waka harumwa ye mbwana ya wana uke wa hauya waswili. She mana wawaswili, waamini Mungu ukaya, Mungu tsi pahala masaha, ngudjo fanya ishuwa ya hindru ya lazimu, uloneze miswara la udjake nde daula. Mwanadamu uwo, harumwa wanadamu wambwa duniani yontsi pia, mndru mdzima, Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, nde mndru yatolwe nyongo. Si wandru radunga pvo sontsi pia, rutsozalwa na nyongo. Ndjofanya. Yapvo, mwanadamu yopvewa. Mwanadamu yodjo usahau. Yazalala nde. Ngudjo djo upvewa. Ngudjo djo usahau. Sha, erangu yarenga yentsi hata leo. E izo yahamba uka nge tayari, ngudjo shinda, nguriniko tamaa, uka hadja zifanya. Watukufu wanama. Watukufu kwezi. Nguna mrehemu mze wangu. Ukaula mwananya mze wangu direct. Muhammad Taki Abdul Karim. Aka raisi wahe ntsi inu. E tamaa ya wa Komori kaimlalia. Eza bari. Amba ukaya. Ngarendo rehemani. Aridjo kaenda rehemani. Sha Mnyezi Mungu izo, ngenizo ya kamwe hantsi za mtamania. Bamwishiliya uzadiri, hamsisile bala ho mwenje, la nisa bala. Sijao. Mwenje wangamia, hamwe ntsi inu kapvatsi mwenje gara gara, haya. Wadjane zadu ngamzidjuwao. Ha muda mfupvi haroha. Mnyezi Mungu nadjaanliye ke mahala nali ya mahange harumwa rehema, ba haka hamzize ntsi inu heri. Nende ya habili le kaulu la rehemani. Raisi Azali hadja harumwa yezi. Habili kaulu la mbwao émergence. Amuzisa swali. Azali hamba uka émergence jusqu'en 2030. Mwaha 2030. Namuzisa suala, mndru ya, bawe, mkinisha mndru waze. E Azali haparo hamba ukaya, ye émergence ya 2030, ngandzo mdjuwe kwa Komori uka mpaka ndambe. Niendese mkeni hata 2030, ndjaporeshi, mi. Nikana ino shahidi mnambi. Hamba ukaya, hadjwandze ntsi yahatru, ibasauhe ike hama nde ze ntsi zontsi pia za ulemengu huni, pvanu mwaha wa 2030. Eka Mungu ngwandzo, ho handza Mungu, ngudjo kandaye, eka Mungu anuzisa, amdjwa bana kendaye, mi djawabi za nanga jikemwa. Sha, idjo mkinishiha, ike uhonda 2030, ike mndru djina, le idjo kurasulisha 2030. Ye fikira mshindzi yahahe, ndo ka ntsi ibasauhe irengelee. Ridowa nidilwa, rikesa wadja Morisi, na ntsi zilo ulemenguni. Halafu, nga wanadamu bese wadjeleza wonayo watsikonda, baba, nungo ya tuwake, bana, ezo amba ndahu, ewo shahidi ngonda, hamba ye ntsi irengelee ibasauhe hata 2030. Apvo nge watukufu kwezi. Tsidjo mtsahani, ndjamba mwandza Azali. Ndjamba mdru swifu Azali, ndjazamba. No tsi zindru djina, tsidjo djibweka mzifanyao. Sha ngandzo mwelewe ukaya, edhwamana yahanyu ndziro, hauka walo pvondze mwamwishiliyaoni, mwamwangaliyaoni, kuyadjwambo walo hundani. Apvo namkera dhirende harumwa e notion ya usomesa ya ukaya, pvanu ngapvo wandru walo harumwa ezi, lazima pvwake wandru weremao. Sha sisi rishangiriyao, rilo nayo, riswarifuo, ngarambao ukaya, ngarengesao ndro, ngarisanao rengese ndro, rifanye ndro. Yapvo e rôle yaho wandru wariremao leo, wandzo waritowe, wadje wandjiye, iyo nde haki yahawo. Idjo lazimu mdodjuwa nawo, we mwambiyani, ili mdjulize mara ya ukaya, wanu ngwambao ukaya, Azali hamba ngutso ipare, ya lahaha ya hwenda Mitsamihuli, wala pvao wambe uka e fikira ya Azali iyo, tsi maswilaha. Ipare, radjo ono ka ndiyo priorité, nde yala bahani, yandjiya kwa mala washini. Emana afanywa ile ni. Sheka Azali hamba ukaya, embapvi yalo nayo, embapvi yasaidiwa, hamba yate yahaha ya hwenda Mitsamihuli, pvao waremao watsu kana lawe. Ndiwe tsile wa mzaya. Kudjaka utumboni ha mdzadze wahe wakati ya mira. Kudjaka uha Mungu wakati Mungu yaka udécidé uka nganyi 12, 13, hata 20 makandida, ndrongoo ndo ya tudunisa hata dja mnike yezi. Ndo ya pvili, sha ngapvo ya raru, we mndru wa muhizo, utsiduwaze uka hunda wena udhu, na mndru mwendza udhu Islamu, kadomba ndrabo, kadombele ya mwananyambi. Ye dini ya Usilamu yahatru yamba uka, ye Islamu wa kweli, nde wandzizo mwananya, izo yadjandzizao harumwa le djafu la Mola. Kudjambiwa wandze mwananya waho hana we, djandzize roho yaho, undrwa ni ndjema. Baada yapvo, uombeye mwananyaho, jirani, mkaribu mwaho, wa ntsi ndzima hama ndawe, wa dini ndzima hama ndawe, izo udjombeleyawo zihundre, wende Islamu wa kweli. Izo ntsutunga, yapvo tsila bona kantsi pvanu ne kravati, izo ndeza hamba Musilamu, nyuma Islamu ndzidjuwa. Watukufu wanama, watrangazadji. Mengoni mwa ze mission zahanyu, éducation, ou éduquer wanadamu. Informer les gens. Sha éducation iyo, ne information iyo, ngandzo mndru yeka hwipvimisa yadodjuzisa. Ewe ngwandzo aswifwe sirikali, au ngwandzo aswifwe opposition. Sha eka mndru yeka utiya harumwa wizani. Enamna wandru wandzihao, hawu enamna wandru wambao. Mndru ngutsofunye matso hamba uka, abo, wolange harumwa wandru fulani, wolange harumwa wandru fulani, yo ndziro. Yawe hazi ketso ni namna lazima. Yapvo, omdjikomeyo, no mdjimaruo, yo maswilaha usoni mwena mdzima ndasi, ili rashele ndrongoo ndzima. Eri dja hando, ri ngaridjo kaula hando. Ridja ha Mungu, ngaridjo lawa ha Mungu. Yenga nono hata umyenge. Hata ngodjo djo urenga bunduki. Uite yasi. Ufariki nono ngo mono dja ukabala hwesa umbe monono yafe, she yasi, she uwekele munda djina. Zabari, esababu Mungu. Pvala Mungu, raha kadjandziha ukaya, ula ndo usiku, ila ndele, ra ila ze monono yalawa duniani. Ngodjo kafanya. Izo zidjiri, izo zidjiri mahala nyindji. Watukufu kwezi, ngapvo zafanyishiha. Azali nge raisi wahe daula rangu omwaha 2016. Baada yapvo pvwadjiri mabadiliho ya sharia, ya sharia mshindzi, harudi havotiwa raisi wahe daula rangu omwaha 2019. Mfumo ya wakanuo, pvwadzima naye no Wakomori, rika ufete emaha mili rangu yanikiwa ze dhwamana zahe edaula ya Komori, harumwa maha mitsanu. Watukufu, namkeradhi ba ngapvo zafanyishiha. Watukufu, namkeradhi ba ngamwambilwao eza ndzo zifanyishihe. Watukufu, naredjei harumwa e madjaufu ya moya hatru, rihozwa nentsi. Wallahi, she Azali, na kele neze mali za Mwenyezi Mungu, nda ine sirikali ya wandru 15 yalo nayo. Eshe wadjo ushinda wafanye ndrongoo watsina inu mdzima ndasi. Hena mdzima ndasi ngeno mtsango wahe lazima yatekeleze. Ngapvo ya lazima yatsahe mapesa. Ngapvo ya lazimu yende yatsahe mtsanga. Ngapvo ya lazimu yatsahe sima. Sha ngapvo ya lazimu yatsange fikira. E fikira mshindzi, ndo ukubali uka ngapvo ze sankome yawo. Hau mwenje unihao. Hambapvi, hambapvi, tsirewe. Ngapvo watsohuniha, mdjo dja mnambio, ngapvo wandru watsohuniha, ewa. Sha iwo nihao. Mana zitso hambeni. Hukari enshi runde mendurile ridjo yokaya ngandzo wandru wale idjo wandru wadja. Na idje kundzi ya Dimani, no harumwa Mbadjini, ne zintsa na ntsa Ngazidja, wabalia maadini mshindzi yahao, wasuli harumwa kapitali warulizi. Ngapvo wandru wakana udziro wa maesha, uke magari kadjaka hunu. Umahala no hwindji, tsi pia. Umahala no hwindji. Reka ndo harumwa Mwali, reka ndo harumwa Ndzuwani, kuyadjwamba harumwa Ngazidja, pare hatrilwa. Pare hatrilwa. Uhwabaki, ngamumrefereni harumwa discours yahe mtukufu, mhuu wangu, mwandzani wangu, waziri wahe mali, Said Ali Shehani, yaitekeleza juzi, ho mdjini Ikoni, harumwa bundjilio la siasa rakanalo iho, haeleza au détail près, ze pare zabakisha hunu masiwani, uka ze mali ngizo, ngapvo ikao wandru wakantsi pvanu ze appel d'offres zifanyiwa, ngapvo ikao ze études ngazifanyiwao de faisabilité, nge ze appel d'offres nge zifanyiwa. Ili zisahilishe ndo, sahilishe wakazi. Watukufu, ngapvo mze mandani pvanu ndjo subuti yanambie ukaya, wo mwenje wakautilwa. Ngapvo midji ikao ngiyo na opposition farouche ya Azali, wandru wasote, mwenje kwadjatilwa. Kazi. Ngapvo mdru udjo nambia uka ipare, omahala ni yatilwa, ngapvo midji farouche, yo opposé wa Azali, ipare yo wandru wasote kapvatsi. Hauka pvanu droit d'être opposant, yo droit fondamental, universel ya kantsi, ne kaka itsi harumwa ntsi, yapvo ntsi kayende. Wala walio no usukani ngandzo wado sukumlwa. Sha. Ngandzo wado sukumlwa dje. Wangazidja wamba ukaya ngapvo mbabandano wa wadui, ngapvo mbabandano wa usalama. Ilazimu baina hezi ne opposition wakendusha ngapvo mbabandano wa usalama, mbadiliano fikra. Amweshelezeni, hata juzi hazamba Beit Salam. Hamba ukaya mwangu wahangu, ndjaparo ubaya, usoni mwa hena mndru ulo na fikra, wandzo djere hadisi, no entsi inu, ibasa uhe tuhe. Maksusu, ndo wana ama wandemao. Hazamba, mwesheleo ndo tsika havi. Na iyo tsi mara ya mwando, tsi mara ya pvili. Ewe nde kwa agenda, yo mengoni mwa izo wabana zahani. Mwauzise, mana mtsohenda ine. Kamtsina fikira ya utekeleza, kamtsina ndrongo fulani. Apvo nge apvo, wanama. Tsamba pvwatilwa mwenje, pvwatilwa ondzia. Sha ngapvo na chantier nkuu zilo ndziani. Wanama kwezi. Djana, juzi yaho wapvwa djamvi yapvo ya Dar es Salaam, ya takriban wandru 150. Wala Dar es Salaam hudja, waka upashiao, waka 135. Basi harumwa wandru 150, wala Dar es Salaam wa udja pvanu wa Komori, nguhundru à peu près 120 wa wandru wala lapitali. Mwenyezi Mungu nabasa wentsi yahatru. Iyo nde mana ikao mengoni mwa ze falki za raisi Azali ne sirikali yahahe, wamba uka mengoni mwa ze priorité zahatru, narihundrane na jumba lidjo urépondre ze normes za lapitali nkuu ya daula, lidjo ukana ze spécialité pia, ili ushashiza, hau utsozi ya katu, wo mroho pvanu ntsi dju, wende Ulaya, hau wende Maurice, hau wende Bushini, hau wende Dar es Salaam, watsahe unono. E ilo djimbo, e iyo théâtre, izo ndrongo mfanyiha. E hazi iyo yandisiwa, e izi ya ngendeleao. Ngapvo tsi yapvo yandisiwa endeleao, sha ngapvo uaminifu. Ngapvo uaminifu hukaya madhwamana wahe daula, ngwatundao e mndru yahundrana ne marché yafanya hazi, ne mndru uwo si umwandza, si humbama. Hukaya uramba kweli, nde mshinwa. Haina mba ndrongo, raniko wandru zatru wa mashinwa, uwo wifanya. Wakati wa lazimu. Reka ha msaada, reka ha mali, uka ngari walipvao. E hazi yo ngendeleao. Eka mwende Fomboni wadjau, we lapitali ya Kairo, Tinti, na Udziro, wafanya hazi, ngapvo hazi wadjau zendeleao. Mwenyezi Mungu naribarikie heri, harumwa entsi yahatru eka mwapvendze. Izo tsi ndrongo za tabu, izo ndrongo mwonao mzidjuwao. Wadjau wanama. Ngapvo majumba yaka harumwa udziro, yaka mayi, yarekebeshewa. Na majumba mandru djina, yawahwao. Sha ngaso aéroport ya Hahaya. Ngaso harumwa wizara yahe misafara ya baharini ne misafara ya hawani. Ze hazi za mrekebesho ye poro ya Moroni ne poro ya Mtsamudu zireponde ze normes internationales za aéroport. Isa ngizo à l'étude. Nana wadjeni, ngo pvanu tsidju welere ni mwambiaoni, ili utimizi ze études, ba de financement iliyo ze hazi zo zindje ndziani. Sha wadjau, na inu rambao mini port, awadjuka ufanyiwa wana mini port, Ngazidja, na Ndzuwani, na Mwali. Ye poro ya Mwali wadjau, incessamment ilazimu ze hazi zindje ndziani. Kwezi watukufu. Yeshi makinishao mwanadamu raiya wa ntsi, yahundra na bahati ya ufanya hazi, ndeka ngu amini ukaya ye hazi yafanyao ngekubaliwao, ndeka ngu encouragéwa harumwa hazi yahe, ndeka ye hazi yafanyao ngelipvwao. Ewe, watukufu. Entsi inu ihundrana na indépendance rangu mwezi 6 juillet, mwaha 1975. Eni yatsuka yazalwa rangu yapvo hudja yakauzalwa nyumeni na uzisa. Nitsizi ya ntsi pia ze sirikali. Mezi 6, mezi 7, mezi 9, ya tabu ya mshahara. Grève za baya harumwa mdji wa ezi, no harumwa masomo mararu. Wo mshahara, yo droit fondamental. Fanya hazi lazima ulipvwa. Lazima ulipvwa. We warengo sukani, wamba ngorendeso, warifanyisa hazi, lazima ulipve. Nyinyi ngamfanyo hazi wendji na hanyu harumwa e privé, e mana mwaroha udja pvanu, yapvo mndru mfanyiso hazi kumlipvoni. Nge katsumlipvani, yapvo mdjo kana découragement. Yewe. Wandru hazi wafanyao hazi harumwa e daula ya Komori, ngwalipvwao. Ha mara ya mwando harumwa entsi, wandru ngwalipvwao no upatsiwa wadje wafanye hazi, walipve. Iyo ya mwando harumwa entsi. She tafauti iliyo na raisi Azali, ne sirikali yahahe, na maraisi wapvira, ikao wakahenda wakati we bahatisha weli pvahende. Rika huishia maza media. Arabie Saoudite warisaidia milioni kadha, djeli. Tsi fulani warisaidia milioni kadha, djeli. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, e madhwamana ngwarambia ukaya, ngarilipvwao, harumwa ila yambwao fonds propres. He mapesa hatru ritsangayo, kwatsu yatunga, nde mapesa hatru ritsangayo. Rilipvao la douane, rilipvao impôt, rilipvao mahalani pia. Rilipvao. Halafu leo tsilo tsoka ngarilipvao, sha wandru ngwalipvao no upatsiwa. E ma fonctionnaires wa daula, leo, wesa walipvwa mois de mai, unu wahafa. Apvo ngarilo randise juin pvanu, ndo wandisa yao, ndo ye sirikali. Watukufu. Mashirika ya daula yahatru, yahe ntsi yahatru, yaka waishi ha udziro. Yaka handisiwa ha udziro. Hautsaha rindjiye harumwa inu programme ya Émergence 2030, hautsaha msadjadja ulawe upvunguza harumwa mashirika yayo. Ngamfikiri ngasina mifumo mili miraru, le baraza la mawaziri lirenge décision ya uamrisha haina waziri uliyo na daho la kidaula inu rambao société d'État, e madhwamana he malaho ya wadjuliziwa ukaya harumwa muda utso mfupvi ila rambao conseil d'administration yahe ni société nge lazima ikentsi. E conseil d'administration rele yaho imri. Wende soroda, wa ukantia we radotu ndo wandru wendesao le shirika lila, ze hazi wafanyao no zitsudja. No pveza wemvure mwambe ka atsidjao, djuso mndru, avance. Ze conseil izo nge lazima zikentsi harumwa muda utso mshashi. Watukufu, entsi, ngapvo zo ndani, ngapvo za pvondze. Ngapvo wandru wawakiliyo entsi yahatru pvondze, harumwa ze ntsi za pvondze, sha wadjao harumwa mashirika, makungumanyo ya pvondze. Wao ndo wendo wahuze Ye politiki jimla yahe ntsi itrasewao ne raisi wahe daula, harumwa makungumanyo yawo hama ze ntsi za mwendze wadjao. Ha mara ya mwando, rangu ye Comores indépendant, ndo raka uhundrana na mndru yatrende ye ntsi inu, wananya maraisi wa pvondze harumwa le kungumanyo la Afrika uhuru, wakubali ukaya ye ntsi ya Komori ngiyo na dhwamana ikao leo harumwa le kungumanyo la mfanyo hazi lahatru, ngarikubaliyo ze juhudi zahe ne ze jitihadi zahe, nge lazimu yake miongoni mwa wandru wa raisiyo le kungumanyo lahatru. Raisi Azali havotowa vice-président. Tsi ndapvo yaka edu Azali. Apvo ndapvo yaka wananya ngwakubaliyo ezifanyishao ntsi dju, ngwakubaliyo expérience yahe ne ze compétences zahe, nge vice-président. Sha, wandru walo harumwa instance iyo, wauma raisi wa daula, yapvo eni mndru yebo ka harumwa entsi yahe, hadofanya hazi zahe ntsi, na hazi zahe le kungumanyo. Yawa. Raisi Azali rangu yahundra ne dhwamana izo, enge ngapvo mndru yadja hunu he sura iyo, he titre iyo. Yadje yamnike fikira, au yadje yamle shawiri, au yadje yamtsahe msaada, harumwa ze ndrongoo izo. Ewa. Mzidjuwao, sha natsozirejei. Ngamdjuwao ze tabu za uviro za mipaka zilio harumwa e Maroc, ne Sahraoui Démocratique. Ngamdjuwao ze tabu wizo wadjau zilio harumwa entsi ya Addis Abeba. Ngamdjuwao wadjau ze tabu zilio harumwa entsi yahatru ya kiislamu ya Masri. Ze ntsi izo zonda, ngapvo mhakikishoni pvanu kahena ntsi déjà isa ipveha délégation pvanu, ya hudja iwone e raisi wahe Komori. Tsi harumwa mshirikiano wahao ne Komori, ndo harumwa urais, ndo makamu raisi yalo umo wahe ze ntsi za Afrika uhuru, wamweleze ze problème walo nazo, ili yawasaidie e kazi dja baoni. Ewe. Kabwa ze réseaux sociaux, ngodjo soma, ngodjo hundra. Kawe, mayanga mtsodu mwambiyo. O, kapvatsi mndru ya mkubali. Ba ngapvo hamba, ngapvo uona. Eka kweli hadja, kwadja ha place ya ndrabo. Bala mdjo mweshezani bwana ma. Wangazidja wandru wamba ukaya. Alisha idzima shinu. Kashifu sunda. Tija. Pakotsa ngezili, utrenda pvanu nge ufisi. Leo mnasha mdzima, ngutsonesa mndru dunia. Eka sha idzima kashifu sunda, leo sha idzima, ngashendesa we dunia. Telefoni yaho iyo, ngotsukaze sha, ta, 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 hureme uone, namna dunia ya kantsi, ezidjiriyo. Epvanu wandzihao zila. Epvanu wambao. Epvanu wakufuruo. Epvala kwatsudjuo ukaya, zila ngazisomwao ngaziwonehao. Kapvatsi ndrongoo ndziro hama ridicule, bwana ma. Ridicule ndrongoo ndziro, wakati udjuwa uka izo wambao, ça n'engage que vous. Wakati udjuwa uka izo wandzihao, wandru wadjoka uzisoma, waeseye wazitunde, waunde zo ndrabo, yapvo hashonda we waze. Hashonda we. Watukufu, yapvo mwelewa ukaya, e diplomasi yahatru, hule wizara ya habari za pvondze, hula e maambassadeur wahatru pvondze, e hazi yahao, ngwaifanyao, namna ikao ngedjao na marunda. Wanama. Ngapvo wadjeni walo pvanu ntsi dju, tsudjo kawala wadjoka uroha leo, wadja he loteli ya Galawa. Elera ni mndrongo zawo ni inu pvanu, ngani mhakikishoni ukaya. Le pumba la mapesa la u avance e démarrage ya heze travaux za he loteli ya Galawa litolwa. Mwenyezi Mungu na djina za sana, za saya, ribakishe, ramantsi ya katu. Watukufu, ha utimizi yo mrongozi wahangu, amina hadisi yangu na minani, ili ha muhtaswar mufidi nibuliye, re hadisi mbapvi, eka ngapvo masuala, sha na humdjuliza nuka, unu usiku mdziro, harumwa ze hazi zahatru unu, uka tsina ngoli nyindji, apvo kana urenda masuala djana, na kudjo limite. Watukufu, ze ndrongoo nakahamba pvanu, izo ndizo naona. Izo ndizo naishiya. Izo ndizo nakomeya hata leo, reka ndo harumwa le daho, reka ndo harumwa le daho. Watukufu, tsidjomba mnikubaliye, pvwadzima na raha ne djawasuli yapvo watukufu, namrengo fursa. Nifereshe E madhwamana wahe malaho ikao le daho la ADC si ufanya hazi ndasi nao. Awo ngamwandiso ya ASECNA, nidje Comer, nidje ANACM, nidje ze mbawa za hifadhwi, hawandise police, nidje gendarmerie, udja AND, ngamdjo e la douane, wadjau, wao pvanu, warifanya hazi ndasi nao, ngamdjo wadjau ya ensemble ya heze compagnie aérienne ikao, ngarifanya hazi ndasi nao. Ngariwombao, hele dzina lahe le daho, madhwamana wahe le daho linu, omdungano, rafunga tsana imatsa ndasi nao, warifanyao hazi, udunge he namna ya lazimu, harumwa hawa ya mastehi na mwelewano, ili risahilishe omririho wahe maraya wa Komoro no wadjeni, harumwa omdji ambao ni Mtsidju no Mlawo. Nariwafereshea. Watukufu, tsidjo mwombani, tsidjo mtsahani hadja. Mkubali mtsanganyihe nami. Riombeye entsi yahatru dua. Rikubali ukaya inde ntsi yahatru sontsi. Entsi inu ntsi ya mdzima. Yezi yo hanyisiwa ni Mungu. Lelo Mungu hanika Azali, hata ndini e udjo nda ye Mungu. Apvo nge tsidjo mwombani hena mdzima ndasi udjo swali. Hena usiku yadjo swali. Baada yadjo udjo ombeya ndjema, yaombeye ntsi yahe. Yaombeye ntsi yahe dua, Mnyezi Mungu yasahilishe. Wao Mungu yawaswaliti yawanika ze dhwamana, wendese ntsi yahatru. Mungu yawasahilishe ze fikira walo nazo ndjema za udasauwa entsi yahatru yende usoni. Watukufu, namtsanganyihe pvwadzima nami mke radhi, riombeye ye amani, yendelee na upepea, na uzidi, na undjia nvuu harumwa entsi yahatru. Pvwatsina amani, entsi kayina hwenda. Na nge lazimu wamweshelee no mdzima. Eka le bali dja, ilo tsi la mdzima. Wakati lidjao, lodjo habilwa ni mdzima. Sha eka lidja, tsi mpaka lidjile ola lihabili. Hau lidjile ola, uombe woka limdjiliye. Apvo nge apvo ho mndru ka Isilamu, yaswali, yafunge tsumu, yaombe wadjeba ya harumwa entsi yahe tsi maswulaha. Yapvo mndru ngena funvu ndzima, harumwa le funvu la usilamu wahe yatsotekeleza. Apvo nge ngamdjiruhusu. He ismu yahangu binafsi, he ismu yahe dhwamana wahe le daho, riombele heri yentsi yahatru, Mnyezi Mungu yadjaaliye ezandisiwa zitimu, Mnyezi Mungu yadjaaliye omfungatso wahangu, ne dhwamana jimla wahe le daho linu. Heze fikira ndjema, neze biswara ndjema, no modo mwema, waheze fikira ya kiandziani, Mnyezi Mungu yadjaaliye, yanike ze nvuu, ne maarifa, neze biswara, nishinde nimsaidiye, oharumwa ze ndrongoo ikao ndo ya kiandziani. Namwambiyani ukaya, Mnyezi Mungu nadjaaliye, ike mashirika yahatru ya daula, enamna yendesiwao, enamna yadjoka hendesiwa, ngadjo hendesiwa, hama ne namna Yasser Assoumani, yadjereo, yendesao, ile daho la ADC, hata mpaka nda yapvo, nganimshukuriyoni, ba mndru ye parwa katsuhudja, na wena mparani mdja, mdja ndo harumwa le daho lahatru, ngamdjo redjei ha wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam. Sa, ngamdjo dorenga hadzima le suala, ili ntsidjo pvanu défini, tsidwaza le suala. Ali Abdou Mkubwa, Facebook FM. Le suala langu likantsi pvanu hapvo yaka huonesa ze hazi zafanyiwa harumwa ye aéroport. Sha huonese zakiri, kudjaonesa ezatsukiri, rikandza ridjuwe. Ele funvu lahe zatsukiri ndalipvi. Ukawonesa pvanu wadjau ze kompanyi, ngarisheleya ukaya Turkish Airline, izi yaketsudja pvanu. Rikandza ridjuwe, ye mahala, ye processus, baina yahe, ele shirika ilo, ye mahala la rudia. Suala la saya, idjo unganya, Mohamed Jawad Said Youssoufa, raha we djaka we mudiru jimla sha we mwanadamu. Hula harumwa bavu, we Mkomori. Ngotekelezo dje, hauka huonesa harumwa ukana volet ndraru. Ngodjitekelezo dje uliho nde nkembuni yadjiri ya ntsi yahatru, na ndo mva wahe ma prisonniers politiques, plus particulièrement Abdallah Abdou Hassan ikao yo paro agwa, ya arrêtéwa ba hakahandza yafanye manifestation hata pvaha pvatsufanyiha mahakama. Suala la raru lahangu. Dola. Ashi, dola. Lani. Huonesa base za émergence pvanu. Wonesa ze hazi zifanyiwao pare mwenje, est-ce que ze hazi izo ngazifanyihao? Sha hunu maesha he Mkomori kadjaendjeza hata, kinyume ngaredjo dingoni, ho mpayo waheze bei na yapvo mishahara. Wandru wafanyao hazi harumwa ze sirikali, na ne ze société d'État, ye mishahara yao kaidjendjeza, ha mfano, makati ya mwiso yanu ezindru ziheya pia zipanda. Ngo tekelezo dje, djawabu ndalipvi udjo kaunika wa Komori, wakinaye, ukawe mongoni mwa ze base za émergence, mwenje na yapvo maesha ya Mkomori kasuendjeza. Salam alaikum. Alaikum salam. Naam, kweli. Mdjwandisa harumwa ye suala la husona ne lida, na yoko. Na ngamushukuriyo ha ukaya, wala tsitrende harumwa introduction hangu tsamba ukaya, ngapvo ze ndrongoo à court terme, sha ngapvo ze ndrongoo à long terme. Kamwe lazima zifanyike. Le suala laho ngalindjiao harumwa ze projets à long terme. Mais plus particulièrement en matière de sécurité, miongoni mwa ze ndrongoo ikao hata apvaha raha kazendja ndziani, sha ngarumbao harumwa muda mfupvi holiho études zesa zafanyishiha, za définir e projet sa ilo projet bancable. Ndeze hazi za mzingizo ani za u assurer à 100% sécurité yahe le daho. Re côté ya hula sud, re côté nord. Mana ndi ndjuwao lika bakamba zingizo sha ya tsuka sécurité. Apvaha, ni madhwamana wahe le daho, ni daula, wakubaliana uka harumwa muda mfupvi, na iyo nge ndjiao harumwa ze priorité wajau, yahe le daho, ngedjo ka ulazimu ye clôture générale yahe le daho ifanyishihe. Étude ngefanyiwa, isefanyiwa, e projet ngiyo bancable, ibakisha o lancer. Wajau harumwa ze hazi ikao ngizo ndziani, harumwa mahadisi yafanyiwa na makungumanyo mendji, ani compagnie aérienne zindji zandzo zido desservir Comores, nge lazimu e piste yahatru i élargissewa, ili ibue nafasi namna ya ushinda wakentsi avion mbili kuu au ndraru, zirudi wajau zidjuhe. Watsina udéranger trafic national, idjo ifanyishihe. E hazi iyo wajau, non seulement ifanyishiha, e projet ngiyo détaillé, ngiyo na nusu ya mali, su témoignage ya Faridi. E hazi iyo ikai lazimu ike sendje ya ndziani, waka entreprise ikao ikai idjitekeleza ukaya ngiyo en mesure ya ufanya hazi wahe piste, sha baada waja wa constater, baada warenga wadjeni waja pvanu wa wananyasi mashinwa, waja warudi wamba ukaya kwatsi à même ya ushinda watekeleze hazi, ze mahadisi ngafanyiwao, ili rihundrane na wandru wadjo ushinda wadje warenge ye marché iyo, ile hazi yo itilwa ndziani, izo ngazindjiao harumwa ula mbasauo wahe ntsi, ha ukaya ni wakati ridjo kana avion zindji zindjiao, yapvo, bien sûr, ze swarafa za mali, mali ngendjiao, ngedjo ri permettre wajau wandru wendji wandjie hazi. Ntsudjuwa ka tsi nitsidjibu sha ilo ndilidjabu ndo nilo, ama wanama ngo pvanu, ketso kango na ndrongoo zasa wadjo kandza wendjeze, karibu nge pvanu, Pvanda ye Turkish. Nge pvanu. Ngamdjo hama le suala lahe Turkish, ikao ngamdjo lidjibu hamwe mwenu. Mimi, tsika pvo ndzama ndehilo hamba, heli nakana elewa, tsielewa uka mkataba wa Turkish na udja pvanu Komori, wakana mkataba wa udo desservir Comores en période de vacances. Uniquement. Kwadja paro tsaha wa desservir hama nde ze compagnies zilwadjina ike wazilwa. Wo watsaha uka ngaridjo do hudja hama vacances. Mimi, Djawadi hama ndeheli wazamba, tsi directeur régional wa aéroport, ngamhambo ka mimi ngoni mwa wandru watsuka udjibiwa nayi no mkataba uwo. Parce que tsika wono ukaya wasinduhao harumwa mwaha kamili, apvo na ubuliwa wafanya. Sha pvatsi dje mndru hadjuwa katika unga pvo hazi iliyo, hatsodja harumwa période ya 2 mois, 3 mois, hafanya hazi, enzahe. Yo nde fikira mshindzi hangu. Donc, yapvo mkataba uwo udja ufutiha, rangu covid yahadja, watsu desservir parce que période de vacances, eka ngo shelewa pvo ralana pvo hudja, pvala rangu mwandoni wa covid, hata umwisoni hunu, hata inu Ethiopian, i desservir hata leo, kwadjaka harumwa desserte normale, waka limité. Donc, Turkish hata rangu covid yahadja hata leo, katsu desservir. Sha ntsu amini, je dis bien avec un peu de réserve, ukaya ngapvo mndru ya mziya, hau mkataba uminya, la preuve en est, inge ze conditions ziminyiha, amfiki karata djana tsi ba djanani, e pano ya hao, ya bo biro hao, ndio hao. Udjana suala la raru, la husiana na wandru walo prison. Mana mama nde ludjuwao, mi mndru wa siasa. Sha mwambiyo ukaya, miongoni mwa ze ndrongoo ko mi uziriya nzitegemee, ndrongoo za husiana na mahakama. Sudjuwa ndrongoo ndziro, ya mndru zitegemea, hama nde ze ndrongoo za husiana na mahakama. Ndziro haku. Eka ngapvo wandru ikao udjiruhusu, wategemea le suala la husiana ne mahakama, tsi miongoni mwa Djawadi. Apvo nge apvo, parce que ko nitegemea nudjibu, ngandzo ndjuwe. E izo wambao kweli, au ndrabo. Tsina subuti mwambe mwambo ndrabo. Sha tsina hubarikiya kwa mwambo kweli. Haukaya, le suala wilo, rangu le suala nisofanya siasa hata lilo, eka hondo revoyer ze conférence, hawe mahadisi nafanya na ma journaliste hata lelo. Ndjaparo vumbua ndrongoo za husiana na mahakama. Yo secteur sensible, ze raisons wandru warengwao utilwa wende mahakama zindji, ngapvo za siasa mande luza mbao ngapvo zindrwadjina, apvo nge ngodjo karadhi, na pvo ntsuli yamba ndrongoo, sha ntsudjuwa wandru walo prison lelo, wandru walo mahakama, ye ze raisons fondamentales walo iho. Ngapvo, bien sûr, ngapvo wandru ridjuwao ukaya waparisiwa na migala, ya handza watriya ndro ya président mndro, watrami sumari, ngapvo wandru wadjina, warengwa harumwa circonstances zindrwadjina, sha wao she, e madhwamana wahe hifadhwi ya pvanu ntsi dju, mwandru wa mahakama, ndo walazimu mbese wakurubie, waudjibu le suala ilo ngodjo karadhi, harumwa masuala mane, yapvo ilo ngodjo karadhi, udjo tsengelewa. Hautimizi, lele suala lahe maesha. Eka hweshelea, eka uredjei, harumwa ze ndrongoo namba pvanu zontsi pia, tsika uredjei uhamu, ndo mwando ra buhari wa mwisho. Bo mwana, Ali Abdou Mkubwa karadhira mbila nize kweli. Eka sisi na mdzima ndasi djo pvo trasi. Ndo tso habili nkodo, ndo tso habili baya, ndo tso amba Azali nalawe. Iyo nde vision wandru walo nayo, zandzihwao zudi zambwao dja harumwa makalima. Yapvo Mwenyezi Mungu djo ribarikisha heri dje. Na si karitsu para heri sha ngari paro shari. Iyo amandzo undjibu. Amandzo undjibu. Eka udjo hapvo trasi uhabili nkodo. Eka udjo hapvo trasi wamba ukaya e directeur wahe la douane nafe. Eka udjo hapvo trasi wamba e directeur wahe ze impôts nalawe. Tsukaya lawo directeur nafe. Ehe. Yapvo Mwenyezi Mungu, umwombao izo zidjiri. Udjo renga izo, udjo renga ndazi. Apvo ndo hendjeza ze bei. Ndeheli lo. Warenga djibu le suala. Ze ntsi zendelea usoni, zabasauha, zibasauhao, izo tsi ntsi ikao, eka ngwadzo pashiye billet 1 euro. Ze ntsi zenda usoni, zabasauha, izo tsi ntsi ikao, eka hudja na zindro la douane, kutsulipva mba hindru hau ngolipvo 50 centimes. Pvanu e dunia nge évoluéo, sha ketsusiha. E dunia nge évoluéo, sha ketsusiha. Halafu, mfikiri ustaarabu ulo nuwo wontsi pia, ne ze ndrongoo za matangazo zaho, utsiduwaze, ezadjiri. Mahala tsimwambia pvanu ukaya, e dunia lelo izingamanyiha, nde dunia tsi le Komori, yawe, e mana e Komori atsudo zingamanyiha. E dunia lelo izingamanyiha hindri ha mndru wamba, wade wambao covid. Ikao udja upvunguza ze rasulumali, zaka undjiya harumwa ze ntsi izo, ya upermettre ze ntsi izo zibasauhe. Ngamandzo unambie, unike ushahidi pvanu wahe ntsi lo ulemenguni. Ikao, ze prix, kazidjaheka. Hamwe mali ni mshindzi yaho. Reya hawo yalo pvo ntsi dju, reya lawo pvondze, hamwandja, haundja mwana msini. Amandzo unambie ntsi yo kamwe dju. Yawe ntsi yahatru idjo kani mzamani. Apvaha, apvo suala ladjo ka muhimu. E mwanadamu yakahula kilo ntsohole ha riali 50. Leo, e sirikali kawadjamba uka, a, a, zinu ngu ndizo na udziro, pvanu djau, djau, ngaregeza wa ntsuhole kilo 55. Engunikiwa ye nafasi, engene ze moyens za ushinda ule kilo ntsuhole, heza 55, ye wangenizo. Uka ifanya hazi mulimu. Apvaha, ezo ndziro au zo nyangu, zo ndziro, amkubali bo mwanama. Sha, izo tsi ndziro za Komori, izo ndziro za ulemengu, namna uliyo, ne namna ya économie iliyo, ikao e raison fondamentale leo, embuo, yehamba Covid-19, rihomba o Mungu, ike ntsi yahatru, opvahanu iliyo, yashamiro wade uwo, harumwa muda mfupvi, owade uwo, uribandza uhe, ho msaada wahe ndzima ndasi, ili ridjo uredjei, e madhwamana wahe daula, waelewe ukaya, ngelazimu ha mara ya pvili, baada hama leo ambao, ze prix zaendjeza, ze ndrongoo izo, zisahilishihe, ze prix zisihe. Sha, yapvo ha utimizi ya mwandzo niwambiye ukaya, eka karidja shukuriya e daula ne madhwamana, eka karidja kubaliana ukaya, Said Ali Shihani, no wananya, sha holi wende, dhwamana hele bwankanga, ze ndrongoo yafanyao, kazitsi mbi, sha e vision yahahe, ndo urisahilisha, mais malgré ze conditions mondiales zidjiprésenter olelo économiquement, ze prix na upeza ya mbapvi, kapvatsi zidjo henda. Sha wadjau. Emndru udjo fanya hazi ngulipvwa, na tundwa, emndru ufanya hazi. Epvanu hazi wafanya harumwa mwezi, iproduise ndi. Hata udjoka uwana, ushemeze, uka mshahara na ngudje, eka mwezi ufu. Emba hindru ritsangao, emba hindru ritsangao, wewe watanga mndru hazi, hindri, harumwa e daula haho, harumwa le bavu laho. Ngo baliyo hindri, ngo tekelezwa hindri. Ile suala ilo tsena nalilo hudja. Wala fundi watru, eka yetsi fundi wangu, miye fundi wangu, en matière de communication, Madi Ismaila, hamba ukaya, ena mndru natsoparwa ha isima wahe. E mlozi naparwa mlozi, e mndru hazi sirikali naparwa mndru hazi sirikali, ya hwe mwema, nashukuriwa, e ulo mwi wendo nayi, nambiwa, yongoziwa, yarekebeshe, yandjiye. Amwishiliye mwana. Samahani. Swali zaidi ofisi. Basi, masuala mendji sha, ndio wakati pia kwa mjani ya kusema swali. Kwa suala lahe wandru hazi wanu. Mohamed, au chômage technique. Kawa hunu CTC ngwambao ukana, tsi haki mndru hazi umetwa chômage technique durant 6 mois, ka dépasse 6 mois, ngabidi umundrike mahadisi mabadjina. Na wo ngwa proposer ukana ndodjuwa udo rote wandru hazi, parce que mbu esha 40% mbu esha udziro. Donc, nandjuwe le djabu lanyu nyo nilo, harumwa réaction kauli yatolwa ne syndicat wandru hazi. Te question la pvili, ndo uzisa djuwa kango, pesa baza kutsudjuwa, ukaburu ha rapport pvanu 2016, uja 2019, yahusu yele shirika langu la MPC. Mongoni mwa eza kamba omoni yapvo nga mapesa yakao yakakopesha wandru hazi hanu. Ngamdjuwe le suala linu basi ndapvo, est-ce que mapesa yanyu yashili ya remboursewa, est-ce que mwasamihi, ngamdjuwe jawabu yapvo. Merci. Manama, ndo challenge bwana mwangu. Tsiwambi ukaya, tsika raiya. Tsika mwanadamu, raiya mkomori, tsika mwoni, tsika hushiya, tsika usoma, tsika ufikiri. Tsidja harumwa zidhwamana zinu mamina mwezi. E personnel yahatru, hama leheli na hwambia pvanu, ndiyo ha daraja mbili. Ndapvo warantsi wa hazini, watsuparo pvehwa en confinement, he critère ya compétence na expérience. Oui. Ngapvo wananyasi ikao, holiho ndo udziro wa swarafa, udjelezao facilement, holiho ze compagnie, zirude zindji kazitsukudja, na wembe ndjia mtshashi. Ilazimu wapvehwa confinement. Waliwa 40%. Sha harumwa wo walwa confinement, yapvo ngapvo waparo wadja, wadja wa remplacer nusu waka hunu, wala warudi wende, wala wende watimize mezi mili miraru, warudi waredjei. E critère ndzima, e dhwamana wahe le daho, Yassir Athumani, e biro yahe daho la Mbwani, katsuka hata wendji wawo, hata ze isi katsinizo, ngeno mdjalada, sha e kaso mabudu hali, katsudjo wa Azali, katsudjo wa Mamadu, katsudjo wa ndo, wo mndru hazi. Apvo nge e critère ndzima e prévaleo, wola ulo en confinement, 2 mois, 3 mois ou 4 mois ya parwadje, de compétence ya, toujours, l'expérience ya loniyo. Par rapport na wala walo pvanu ka wangariomba ndo wazee, walo na expérience yaku. Bahi ye chef de service, eka ha manifesté besoin usoni mwa wahe dhwamana wahe le daho, uka nge lazimu nendjeza mndru mdzima, hau wandru wayili, harumwa wandru walo confinement, yende urudi hafanye proposition ha directeur ukaya, apvo ngapvaparo wabudu wa uhimidi, parce que wao, harumwa personnel yahangu ilo confiné, ndo wadjo urépondre ze critères, ze besoins nilo nazo. Tsidjo katsi tshileza na suala hili. Ela pvili laho, udja na suala la deni, la husu, ya mapesa, le daho la patso wandru hazi. Ngamdjo djabu la hangu mwa bokara, nguna hadja, ndja komea le suala hilo. Sha, mnazo mwambia mwa le suala lini. Mengoni mwa udziro wa maesha, wa swiha, ya mapesa rilo nuwo harumwa le daho. Gari yao ngasina mapesa mendji yalo mwando. Ze kompanyi, rifanyao hazi ndasi nizo, aérienne, ntsu amini uka ngapvo shirika pvo, ritsu watsaha fungu la mapesa. Sha holiho nde zadjiri zinu, na holiho nde ze amri zahe daula, holiho nde zadjiri za ho wade, ndo wa risababisha warambia ukaya, pole, na mdo rema, mdo na mdo waiya, sha na mdo iya hamwe mweu, uka ngamdjuwao, uka ho hundra wadje wa hundri pveni, lazimu wafanye hazi, ngapvo wazia, katu watsofanya, ngapvo wafanyao, she trafic ya hunguza. Iyo ndo shilamike précision. She ya hedeni, nitsi mdjuzi wa izo ntso udjuwa. Na mwezi tsimwambia ni pvanu, ni suala ilo rahandja likoma. Suala. Nami na suala, masuala mayili. Ele suala la mwando, ngaridjo ukaya holiho ngasi hu centrale. Kama centrale de Simundo, e mdzadze wa aéroport. Nyumeni pvanu siasa takriban mfumo, wadjiri acte ndziro harumwa she isiwa sha Ndzuwani, na de le beni la he aéroport la Tromro. Nandza ridjuwe kamshini muhundu, windji wa heze, yambe, ndeza tsongeza, le gari la kautula mlo, ne namna nyi mwasekureo, baada ze ndrongoo zinu zidjiri, yenyi mu centrale mfanya. Ele suala la pvili, holiho unda undja pvapvo harumwa siasa, Djawadi, mndru wa Mwinyi Baraka hakuu hakuu, eba, Sidokaya. Ne Mdokaya. Kende. Ha? Nandza ridjuwe, sha soniza ni mwa kamana na Mwinyi Baraka. Timizi. Ah, si, si. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suala, ngamina pvo fursa ni. Hele dzina lahe dhwamana, hele daho linu, la Sir Athumani. Hele dzina laho wana ma chef de service, walo pvanu watso pvanu. Hele dzina lahe personnel yontsi pia, hele daho la ADC. Rilaani. Haina itrendwa shontsi, sha ufisidifu, sha uminyifu, itsoka ushontsi. Shadjirisiwa, hau shilo ndziani, mwa udjirisiwa harumwa entsi yahatru. Na weleza ukaya, zitrendwa izo, katsu permettre avancer, sha nge permettre o reculer. Mais plus particulièrement, le suala laho ladjiri, she trendwa shadjiri, harumwa aéroport yahatru ya Ndzuwani. Ngarilaaniyo ha udziro, she trendwa isho. Pvanu, izo lazima hatrina na baba nubu mwanama. Eka utiya farka, utiya udziro, o mzunguliyo wahe maraya, enamna wandzao, epvanu maraya, raya wo mlili. Raya wo tsi mndru wa Azali, e maraya wa Komori, apvo ngapvo wandru wandzo Azali, ngapvo wandru watso mwandza. Halafu walo Ndzuwani, ngwandzo wende Mwali, ngwandzo wende Ngazidja. Mahususu wadjo Ngazidja, ngwandzo wadje wapashiye wende Manga, hau wade, hau ngono haswarafa zao. Eka uzingamanyo wandru wao. Ba ngana mna ndrongo waho binafsi yatsukira utso mwandza, hau ngana mndru utso mwandza. Ya Allah. Yapvo ngofikiri uka Mwenyezi Mungu pahala masaha. Namna Mungu, ya Allah. Izo tsizamba pvanu, mara zindji ngamzi redjeyi, na reshele Mungu. Apvo nge, she trendwa shadjiri Ndzuwani ngarishilaaniyo. Ngariwombao, hama nde heli e gendarmerie ya twaifa, ne ze forces de sécurité zahatru zifanyao hazi ndro, rizishukuriyao pvanu. Surtout mahususu wanu Ngazidja. Ngariwombao wadjau wandru walo Ndzuwani, walo ne enquête iyo, washinde waritarisize mndru yadjisa she trendwa. Iyo tafsiri ya ukaya ni. Iyo tafsiri ya uka ngamumuhakikisho ni pvanu ukaya. Shetrendwa shadjiri la accident. Iyo ilala. Iyo ila mashaka. Shetrendwa shadjiri sha mtriyo mndro le gari, ila tsi accident. Ila acte volontaire. Et abakisha ba yadjirisa ndo, za enquête ngizo en cours, walo niyo ngwadjo djuliza emndro yadjirisa. Tsi mingi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Nurisa swala la pvili. Ala, unu Komori, waka mufti, wadamba Mwinyi Baraka, umba ya hama kafari. Ngapvo Mwinyi Baraka zindji. Sha makhsus, harumwa siasa, ngapvo Mwinyi Baraka sexuel. Mwanama, suki wangu, shimdji wangu. Ikao, tsihundrana nde bahati ya ukaya karibu mwahe, harumwa hazi, harumwa pvandza la maha mitsanu. Ikao, harumwa maha mitsanu iyo, ngamshukuriyo zo namna. Ngamshukuriyo zo nafanya. Ikao wandru, ikao wo uri ya hamba harumwa kengo. Ukawafanya hazi wona mndru, wahundru, tsi miongoni mwa. Maha mitsanu nafanya hazi harumwa gouvernorat, ngamtsodjo hamba zidzima. Tsihudjuwa, mndru kahudjuwa. Ewe katsa mada wetsi mpaka da umwili. Ibni tsuwa nge sharia ngudjo zamba Ali Abdu Mkubwa na wasa na wasa. Apvo ngamwona mshinda na ndenda mano ngo, ngapvo tsushinda shaka ndjama, hauka helewe mana natsushinda. Tsifanya hazi harumwa hawa ya mastehi na mwelewano. Sha rangu ndo wakati rakabili deuxième tour yahe voti, raka udja rivote na raisi, rindjia na harumwa mbambandrano wa usalama, wa fikira, wa vision politique, oharumwa makandida wontsi. C'est-à-dire, baada ancien gouverneur candidat, na kaho dingoni mwahe, pvadzima na ufanya hazi, renda harumwa mbwana, yadja yarenge décision ya ukaya ngudjivuro, ili asahilishe owaili wala, ndzima ndo yandjiye, ye fikira mshindzi yahahe, ya hwendo wa Muhammad Ali Swalihi, kaidja kamufidu, ndjaka yona masulaha hangu djuo, haende iho, tsendo ha Azali Assoumani. Ntsu amini ukao pvahanu yaliwa pvaha, ye yaliwa hangu. Djapvo kwa mhanu ko pvanu liwa pvaha, ye ntsi yaliwa. Ngena vision ya siasa ikao, ngiyo harumwa mbambandrano ne hangu. Halafu, eka kudja nuzisa sha ngamdjuziso ni udjibu. Imana watsu mdunga, hwendo ha Mamadou inde. E raison ndzima bo mwana. Mamadou haka waziri wahe mali, haka vice-président wahe ezi yakaya, sisi rika ne gouvernorat. Wo mbambandrano, raka ze difficultés, wo udziro, wo ushinda rifanye hazi. Ili risahilishe maraye wahe Ngazidja, nizo wandzao, reka likoli, reka unono, reka utsoli wandru hazi wahatru, na wakana contrat nga waka ma fonctionnaire. Mbambandrano rakanayo, karidja paro kana mbambandrano sina Azali, hakana kana. Karidja paro remwa ni mndru wa Azali. Kapvatsi mndru wa Azali wa CRC ya paro renga journal yandzi, ambo ka, e gouvernorat wasili wa tso swara ndazi. O mbambandrano rakanayo kisiasa raka uremana, ndasi, ondo mbambandrano. Sha, wakana nvuu. Bayi, wakana la kili yahe kofro. Na ngapvo zindji zaka hamba uka rifanyiziwa, ritekeleziwa, ili risahilishe zatsuka utekeleya. Nge, mimi tsikawono ka, e mndru yasababisha. Leo, nde serikali na bahati uka ridje ma premier, radja ma deuxième. Ah, msole. Amwendo harumwa woyi, pour deux raisons. E raison ya mwando, ngena expérience yahe hazi inu. No pvanu Komori iliyo leo, ngetsaho mndru, ulo jadidi. Ulo na vision ndjema, jadidi ya kantsi, ani, mndru yesa yakome hazi iyo. E mndru wo harumwa makandida wontsi pia, haka Azali Assoumani. Ngamwendo harumwa woyi, ba wakati wandru wandiso elewa uka ngamdjo ka utsaha, ndje ntsahe ze dhwamana zinu, kadja paro ntina shiba. Tsidungu Azali hata leo. Titimizi. Ngami na suala. Ha mwiso, ndi wa mwiso. Ewa, mwiso. Tsena, tsena. Ngamina masuala matiti. Ngamina masuala matiti ikao mbese réponse yadjoka vite fait. Mimi ngamwandzo ngofikiridje ye o président wa Mustafa Said Cheikh na ye nganu ya holelewa conseil. E ya pvili, tsikwanza nidjuwe fikira ya Jawadi. E namna wona we ntsi hapvaha yendesiwao. Ngo amini ka yo nde namna ye ntsi yabidi yendesiwa hapvaha. Ya, umaili, karadhi kaze maili utumizi. Wakati wa korenga ze dhwamana omwezi wa mai, e directeur général hahwambia ukaya, ye tsi haki, hundjo ntsu djini uka kwatsurenge mhuu wahe daula, ngo sheleyo le suala ilo. Ele sababu le suala ilo nga wedji wena directeur, ele le suala ilo ntsu djini mrengedje, harumwa le suala uka mhuu wahe daula yatsike ntsu djini. Yewe wa en tant que mhuu politique, hakika, istahiki, ntsu djini uka mhuu wahe daula yatsidje. Merci. Shukran. Mwanama mwalimu, atsishamba vumba président Mustafa, o président wende wa société au wa, mimi, ndo nindjo ukange président, hunu tsidju, ye hwamba Azali Assoumani. Handja djo kapa o photo président wa pvili. Sha, Wangazidja wahana kauli wadi kwamba ukaya, arurongoza ndo ndani na ndo ndo wishiya. Umana, watukufu wanama. Uyiha, hamba ndoko ikao nge lazima nzizambi hauraji. Maisha nono, mtsuramba nge presse, wakati wa Mungu. Kana hapo bado na mara sio. Ye watukufu. Wanama, kwezi watukufu. Wanama, ma journaliste. Ewe, ya Rabbi. Ewe. Bwana Manyashiri, au msiu. Manyashiri. Wakauli wavoti pvanu ya mbadilisho sharia. Mengoni mwa wandru wambao ka Azali nalawe heni namna yadjo ulawa. Rikana sina wo harumwa upande sharia isho. Eka nike un exemple, mwanama mwangu, mwandzani wangu, Maître Larif. Na neze enregistrement za hanyu ngamwini nizo, ngamwishilao zo ya kahamu. Sharia shivotiwa. Haya, na rishite ndziani. Mengoni mwa ze ndrongoo za lazimu zifanyiwa, madéputé, tsidja kwa zimbonano. Président wahe daula. Richard Mazi, halafu wandru wao wendji, wamba ukashesha, tsideshi, tsidjau. Ye lazimu wori rantsi, liheze, lisise, ba nge lazimu 2021, liheze ne Ndzuwani. Kandza kubali sharia shi. She sharia shivotiwa no wendji wa Komoro. Yako kwa majoritaire. Haya, ritaze, ze falsafa za he sharia za ndziani, rivoti madéputé, ridja ngarivoto raisi wa daula. Wandru wala, makandida, waharamisha ye sharia isho wakaudja wake makandida. Izo mtsutunga, mtsunga manu ngo banitungao. Ze enregistrement za hawo nganyi nizo. Waharamisha wamba haramu. Sha pvo shitilo ndziani washidungu, wontsi pia wadja makandida. Tsi ndo harumwa ze voti za ho gouverneur, tsi nde za he madéputé, harumwa ze voti za uraisi, o wandru warema wa Azali lelo wambwe nalawe, za 2019, waka makandida hama ndaye, waka utsaha shehiri. Ngwafanye zo wakofanya. Azali hundru. Mungu, kapvatsi mndru yafanya sihiri, wala Mungu. Azali hundru nge président. Haya, wadjunganya, rika hamba rangu ndo suku ila. Wadjunganya wo, watsanganye matsa, wake hama mndru mdzima, ili watsanganye ze fikira. Kama djoko shila mto, Mnyezi Mungu haudafanye silahi. Hamba uka, bo Wakomori, na mndo ona, baba la tsimnika ne annonce sha pvaha mnikone filmu, hawatsambaza. Ena mndru enda waha, daho lahahe. Na apvo, efikira mshindzi yawo ndzima, kapvatsi mndru yadja na programme, Azali natsolawo. Wahimi ngwa wado na Azali. Hata lelo, Azali nalawo. Yapvo, mwanama, e mwandzo Azali yalawe za habari, Azali nalawe, le 26 mai 2021, Wandzuwani wahundrane, ne yezi yahawo, wa ilazimu wahundre shehiri. No, wala no. Ngaridjo ona izo ngwadjo hukumu. Riwaka waswili le 26 mai. Tsishiya hele shisho la hangu linu. Buga, tsishiya mimi ndjasoma, tsishiya. Mdzima harumwa. Hauka pvanu tafauti ya hangu na wandru wa radjina, mahususu, ngwalo mbiliyo. Mi ndjaparo lira likoli ya utsovada. Ndjaparo lira likoli ya ofisi. Tsishiya he masho yangu yanu mndru yamba ukaya. Nyi wandru mlo Komori. Mndru na ule mba hindru ya hula ya teundani. Nyi mlo manga mwawahi mwarenga biya, au mlo na fikira. Na mritani mbapvi. Baho la le 26 mai, udja le 27 mai. Dunia ngedjo kunda. Isiwa hii. Mdjina na usibani. Izo akaomba Mungu. Mnyezi Mungu hadja nele djawabu hata lelo, Mungu udjo djaliya, bo yadja na djema, lendelee. Ba mtsodore dje, kaye shari sudjena, tisha mdzima. Kazidja djiri mbi hata lelo. Yawa. Randzo yezi, ye Ndzuwani, yewe, bwana. Wandru wawesa waheza sirikali ndraru. Mimi zo nizo naona. Ndraru, montsi, mbili, ndraru. Pvondze iho waliyo, ili waendelee na wana no upanga Azali yalawa. Sha ze sirikali zo zikawe hafalki, nde hafalki yo kayezi nde Ndzuwani. Ya Allahu Akbar, walillahil hamdu. Amma mbiyo nukaya, harumwa wandru wasoma. Wendza, shesi, amfikiri shesi wa pvaha, hamwina siwa ya. Shiona wandru ma intellectuel wendji wasoma na akili, Ndzuwani amfikiri hata watemida siti. Harumwa ze sirikali izo bwana amba zo ndraru. Kapvatsi Mndzuwani yapvo yatrende. Bwana, harumwa ze sirikali ndraru zaheziwa, wandru watsahe haki ya Ndzuwani, kapvadja trendezwa Mndzuwani. Yapvo wamdjo kwele, ze Mndzuwani ukamwani yaodje. Nde hapvo ngapvo Wandzuwani harumwao. Yewa Wandzuwani walo harumwao. Wo kwadju djidele yambo katsidja wana mndamba wandrabo. Na mkeradhi, mtrende. Ye wala wambo izo wo kwawono kasha. Pvanu ngapvo wandru warishiliyao. Ngapvo wandru warangaliyao, ngapvo wandru wasoma izo randzao. Ngapvo soma ibaruwa. Manama, ewa, udjana, nde maswali ya hao. Maswali ya hao ibni. Bale la mwando, hamba kaya, tsidja la mwezi fanya passation, ngamfikiri dje, ehali yangu wafanya hazi na directeur général. Tsidjao. Tsizamba siku ila mderedjei, kakudja zingarambo, mwanama ibni, na pvanu mi ho hantsi, miongoni mwa wandru wa hodari harumwa ze ndrongoo zinu. Wakati naka nikwa ze dhwamana za hele daho linu, ngambiyo kaya, ngarandzao, ehazi ilo aéroport, ze biswara, ne djitihadi ya dhwamana ulo yapvo, izo ya tanziani, ziankuliwa, zisaidiwa, wakati mndru djwe ndaya, hanise ze hazi zo ndaya naye, ili djwe henda haraka. Iyo nde feuille de route nanikwa ni waziri. Ani hantsi pvanu, mwanama, mwandzani wangu, mfanami, mbona nami, lelo kisiasa, djaya madasha. Nimshukuriya. Basi, ngamwambiyo kaya, haukusarike wafupi pvanu, wana wamba yende haraka. Hatso hondro pvanu rakantsi pvanu ndami nanyi. Ntsuono kanga pvahanu pvo pvira ntsasinde yanu, harumwa mwelewano wahangu, na Yasser Athumani, dhwamana hila. Izo nimuombao, ngamuombao, amuombo ukaya, omdungano uwo, uzidi, djuma yapvo, mana pvala, pvahanu na turu mtiti. Wodjo pvena itso sindano. Ba itsi djwandza hata mna turu uwo yatsikaye. Ukaya mimi ngamina naelewa. Tsielewa ukaya, mi second, mi tsi premier. Izo Mngu nde yatsaguwa. Pvanu wangazidja mbokesha ndiye kashila wao. Nge Mngu hantsaguwa ndje nende sele daho. Apvo tsidjo ka tsino ma directeur général. Sha tsino ma directeur régional, ya mwana. Ya pvili tsambiwa na nge tsika ukubali uka. E kubali we ngara ya zeri mfanyazi mcollaborer. Tsamba tsikubali. E pvo na hadja mtekelezo namna iyo mtekelezo. Risihana mkono kwa mkono. Esprit yahatru ndzima nda mi naye, kapvatsi mndru udulwa na zahahe, ngaridunga we feuille de route yatolwa ne sirikali, ili risahilishe omdjio no mlawo harumwa ze aéroport zahe masiwa, mahususu le aéroport linu, apvo omdungano wangu nda mi naye, hata mpaka lelo, kapvatsi pvahanu pvo pvira ntsasindano, ngamombo mwishiliano wo udumu, he faida yaho wendji. Itsike nde faida ya Kiswahili. Nde faida yaho wendji. Rwanda hazi rema ya Komori. Le suala la saya wala. Mhuu wahe daula Ntsudjini. Ewa. Le suala la saya wana mbalo pvanu, na mbalo ntsuzidjuwa. Na pvanu, ndjapa, mi tsidolala Moroni, mi tsidolala Kwamba. Tsizalwa Ntsudjini, tsika Ulaya harumwa, rangu 99 hata 2012, tsilawa Ulaya, tsiredjei pvanu, mdru ahenda tsiredjei sha mi makazi yangu ya Ntsudjini. Eka ya kila mdru ndjema hata mfikiri na pvanu Ntsudjini mwangu ni pvanu, mwadju mwambiani. Ndjaparo djuwa, e décision ya Ntsudjini ukaya, pvatsidje mdru iko masufa zayi. Ndjaparo djuwa. Eza hena mi namdjuwa. Ntsudjini hama nde midji ya saya, ngapvo wandru watsohandza Azali. Ntsudjini na Azali wandalao, pvanu wangazidja wamba ukaya bo nono, shadja na mna haramu matsohandzi. E shadja na mna haramu matsohandzi. E Ntsudjini ketsi wiyo tsu ngapvo midji watsohandza Azali. Watsudjiliwa ne politiki ya Azali. Sha ngapvo wandru Ntsudjini wandzo Azali. Wadjiliwao na Azali. Wakompanye wa Azali. Apvo nge yapvo, eka raisi Azali kadjadja Ntsudjini. Rangu nde ntswa hindri tsidjila ya makatindini, yadja iho yaka udhuru le kaburi la mze wahe, mze wahe sontsi pia, Mngu na mrehemu Mufti Akbar, mfikiri wandza hahe. Sha ntsuona wakati kawe raisi wahe daula. Yavotiwa raisi wahe daula yinu, ntsuona ze nvu zilo harumwa mdji, au zilo harumwa bavu, zo mziya, yatsendo mahala nikao, nge lazimu yatekeleze haja, reka ya kimila, reka ya kiislamu, reka ya kisiasa. Kapvadjadja voti, ike hakika voti milo ndo afanya voti izo, lazimu yadje afanye mitini, ike kadjadja. Kapvatsi ndrongoo za ntsu. Ritisa bo swafi. Radja sijua. Ritisa bo. Esa hahe na mdru djena nde uka. Unambie za juzi. Za le 26, za le 26. Eza kaza habiliwa ne za kaudjiri. Bo mana. Pvanu. Mdru udjo kosa bo tasi. Akosa bo djioni. Sha, bo masihu, walo wazungu wamba uka la nuit porte conseil. E masihu, yo hula mwa. Oke masihu eka ulala, ezi mungo zo ka harumwa upole. Ze fikira zo ubunguza. We utsudja, ezilo harumwa akili yaho, urenge ze ndjema, utowa zembi. Nganiwombo, ezadjiri, juzi harumwa emasiwa ya Komori, mahsusu, Ntsudjini, oka izo wakandza wandru. Nana beno hanu, wazaliwa. Zendelee he namna ila. Hauka ntsodjo redjei no hambia uka, eka le balidja, ulitsongo. Ndola ho wandru pia, sha eka heri, rele baya, reheri, zo za ho wandru pia. Alors, eka le moya ka Ntsudjini juzi, idja za bari. Amfikiri, wanadamu walo Ntsudjini, ro wa Azali, ro wareme wo wa Azali, wele wokaya inu ntsi. Et puis, ngazidja wamba ukaya, mdru kadominya iho yandzo yende. Mdru kadominya iho yandzo yende. Ngapvo wandru walo Ntsudjini, ngapvo wandru walo Mbeni, iho wazaliwa, nana midji ya saya, wandzo waswili apvo Azali ya waswili. Eka mtsa Ziba lelo, eka mtsa Magongo lelo, eka mtsa Farka lelo, uka nganyina territoire zahanyu mwazo occupé, ya ridhikiwa ni Mwenyezi Mungu lelo yendese daula ya tsidje. Maduka no kala isi, na isho nisho tsahao. Amtimizi na uhambia mwana moka, edja nadje, ele wedje mangudje. Watukufu, ho mkubaliano wa pvadzima wahangu na mi nanyi, hata mpaka ndapvo, ndo ridjoka za kifu, mahadisi yahangu na mi nanyi. Hamara ya saya, tsidjo tsaho tsizime zombo hamara ya saya, na mkera diri tsanganyihe, riombele dua, entsi yahatru. Entsi yahatru, na irumwani Azali, na irumwani Mamadu, na irumwani Mwinyi, na irumwani mdru tsoka uyontsi Mkomori, sha neke harumwa amani. Apvaha ye uloniyo mihononi. Eka Mwenyezi Mungu hanuzise masihu nga mipole ya lelo, ngamdjo amba Azali nendelee. Mimi Djawad, sana ngashikemwa. Shena mdru djo ridhikiwayo, yaendese, Mngu namnike biswara, yaendese harumwa hawa ya amani na upole. Mwenyezi Mungu nandze, riombele dua emadhwamana wahatru, Mngu nadjaaliye ezafanyishiha zidumu, ezilo ndziani zendelee, ezilo fikirani zibasauhe, zitulwa ndziani. Ngamumumboni mredjeyi harumwa ye makazi yahanyu ha usalama, na humnikani miadi, ukaya nde tarehi ya leo, ngamdjo fanya kawaida. Harumwa heni wakati ridjo kana za nyumeni, ya humparani ridje rihadisi, ili ri échange, rambilane, ezakiri, nezatsukiri, ha ukaya, kapvatsi mndru, hama Mtrume Muhammad, oya, ndiye arizikiwa, waye, si radunga, lazima ridokosa, lazima ridofanya ndjema, sha nganimweshelezoni, na mdo amba izo mwonao, izo mwishiyao, izo mkomeyao, ezakiri, ezatsukiri, mdo amba kazidjakiri, sha ifikira hanyu, hawa ifikira ya wala, kadha, apvo namrekebeshe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala.